Pnawn da a chroeso i Gae y Castell yn Fflint, lle mae'r tîm lleol yn ymwelwyr yn y gêm ddarbi, y gêm ola o ddiwrnod dramatig yn uwch gyngor Cymru, a Cei Connah yn swyddogol ydy'r tîm cartre. Dau dîm yn chwilio am ei buddigoliaeth gyntaf o'r tymor. Dau dîm sydd yn yr rhy agos at y gwaelodion o'i safbwynt nhw, Cei Connah yn y ddau isa, a Fflint yn y degfed safle, un safle uwchben y ddau isa. Ac mater o ennill am y tro cyntaf ydy i'r ddau dîm, a'r teimlad ydy y galle'r ddau dîm ennill. Mae tîm Cei Connah yn dangos dau newid o'i gêm ddiwetha, a fyddech chi'n awgrymu bod y ddau newid Jason Oswell a Rhys Hughes yn cryffau Cei Connah yn sicr o safbwynt ymosodol. Falle yn arwydd o fwriad John Disney yn erbyn tîm Fflint, tîm mae o'n adnabod yn dda. Ia'r bocs ma'n ganol cae, Nick. Dyna di'r peth, yr ardal bwysig yn y marn i gan Cei Connah. Cook ac Edwards jyst yn angori, Hughes a Sharif. Jyst chydig bach uwch, nhw di'r talent. Nhw di'r boes sy'n gallu creu ar gyfer yr ymosodwyr. Nhw'n ni gadw llygad barcud ar sydd fydd Hughes a Sharif yn cyfuno yn yr ardal holl bwysig yna. Mae yna 3 newid yn hîm y Fflint. Mae Fofana, Lee yn dod i mewn, a hefyd Darren Stevenson yn y llinell flaen. Y newyddion mawr mae'n debyg o safbwynt y Fflint ydy bod Jake Phillips gychwynnodd bob un gêm y tymor diwetha, a bob un gêm ond un o'r tymor cynt wedi adael allan o'r 11 sy'n cychwyn. Mae o ar y fainc. Ie, yn amlwg Lee Fowler yn chwilio am y fuddigoliaeth gyntaf na o'r tymor holl bwysig. Dwi'n newid sôn am y bocs i gan Cei Connah yn ganol cae, a fydd y Fflint yn gallu ymdopi efo'r 4 yna. Canavan, Thorne a Wyn, lot o bwysau yn nhw i greu lle, a jyst gwneud yn siŵr fod Fflint yn cael digon o feddiant ac yn medru creu ar gyfer Stevenson a Reeves. Byddwn ni'n cadw llygad barcud i weld sut mae'r bartneriaeth yna'n datblygu yn ystod y pnawn yma. Ac a weld y cefndir i'r maes, does am angen bod yn ddetectif i ddall pam bod y maes yma yn cael ei alw yn Gae y Castell. Ac o dan yr adfeilion, diwrnod pwy fydd mewn darnau ar ddiwedd y 90 munud yma. Cei Connah yn y lliw ychydig bach yn anghyfarwydd iddyn nhw. Ac aros am chwiban Bryn Marker Jones sy'n dyfarnu. Ac newid hwyr Mark Petch ydy'r dyfarnwr. Bryn Markham Jones wedi anafu y newyddion yn nghyrraedd i nawr, felly pob dymuniad da am welliant iddo fo. A Cei Connah yn ei coch. Wedi ganol y cae. A dyna welwn ni. Bydd na frwydro yn y canol na. Dyna mae dyn yn teimlo ydy'r lle lle fydd y gêm yn cael ei hennill a'i cholli. A'r bagliad cynnar. Ie, Oswell jyst yn gwneud i waith yma na, jyst yn dal y bel i fyny, ennill cic rydd. Chydig o gic tu ôl iddo fo, dim problem o gwbl, ond o'n i sôn cyn y gêm am Sharif yn ei wylio fo'n y gêm gyntaf tymor nebyn bai Colwyn, yn edrych yn dalent, yn angori ganol cae y prawn yna. Heddiw mae'n chwarae jyst chydig bach uwch, yn amlwg yn dechnegol, mae o'n wych. Mae o'n gallu pasio, pellter, a mae o jyst yn gweld pethau di'r chwaraewyr eraill ddim. Ydy Cei Connah yn gallu gael o mewn ardaloedd bygythiol, gawn ni weld. Margus yn ar gic i fyny. All ni hi. Wel, o'n i'n sôn bod wedi bod yn ddiwrnod diddorol yn yr uwch gyngrair. Un canlyniad yn sefyll allan a'r canlyniad yma ydy hwnnw. Bai Colwyn yn cael gêm gyfartal yn erbyn y Seintiau newydd. A dechrau bach da, Bai Colwyn fe chwaraeon nhw'n dda nos Wener er nhw golli Caernarfon. Wel, maen nhw'n glir nawr ar y brig ar ôl y fuddigoliaeth yn erbyn y bala. Llansawel yn colli adre. Dyna pam Met Caerdydd ar Bari. Falle fyddech chi wedi disgwyl i honno fod yn gyfartal. A Pen y Bont, unwaith eto'n gryf, bobl bach oedd y golwr dan pwysau fanna. A mae Sharif am geisio cadw'r pwysau
Pŵl, nôl at Sharif. A Fflint yn creu chydig bach o problemau iddyn nhw i hunain fanna. A dyma lle mae'r lle yng nghanol y cae. Noah Edwards at Nash. Y bas sydyn i mewn. Ac allan yn y diwedd gan Joshua Jones. Ydi herlyd hi. Wel, tro Darren Stevenson i geisio rhoi pwysau ar amddiffyn Cei Connah a'r ddau amddiffyn. Chydig bach yn ansicr. Yndi, a'r un peth dwi'n sylwi'n syth ydy'r cae, yn amlwg cae 4G, be bynnag da ni'n alw nhw dyddiau yma. Mae yna lot o'r peli bach di, ni wedi sylwi. Da ni'n cofio nôl, dwi'n siŵr, nifer fawr ohono ni, y gêm Cymru'n chwarae allan yn Andorra blynyddoedd yn ôl, mwyn cyrraedd yr Euros yn 2016, oedd y cae'n hoples. A da ni'n gweld efo bob bowns o'r bêl, mae'r peli ma'n codi. Felly disgwyl fydd y bêl jyst yn arafu os ar ryw passbacks yn mynd yn ôl at y golgeidwad. Gêm ddarbi yng ngwir ystyr y gair. Ac dau dîm orffennodd y tymor yn hafal ar bwyntiau. Y bêl gan Reeves. Gwaith amddiffyn da'r bêl yn cael ei chlirio i ganol y cae. Crys coch yno. Max Woodcock oedd yno'n ceisio casglu. A Cook di cholli hi. A mae'r penderfyniad yn cael ei roi o blaid y Fflint. Ie, da ni'n gweld y syth, 3 munud ar y cloc, y frwydr ganol cae yna. Does am amser i gymryd gormod o gyffyrddiadau. Gwthiad bach yma, lle bod hynna'n ddigon. Just yn gweld Cook yn dod ar draws, mor weithgar yn ganol cae, ond just chydig bach yn rhy agos at ei ddyn o fama. Just cyfle cyntaf rwan i'r Fflint daflu y bêl i fewn i'r cwrt Cosby, ceisio rhoi Cei Connah dan bwysau. A Ben Hughes, efo clwb y Fflint ers bod yn 8 oed, sy'n cymryd y gic. Ac ddim cweit fel oedd y Fflint wedi ddisgwyl. Mae'n dipyn o drafod i bod ynglyn â'r lliw anusgwyl yma i Fflint ymor yma. Dim di ar gwyn arferol. John Disney, wel, weld yn hapus. Ac yn cael ei grybwyll fel un o'r talentau alle ddatblygu i fod yn un o'r rheolwyr y don newydd llwyddiannus yn yr uwchgynghrair. Ie, mae'n dipyn o swydd gan efo'n does yn amlwg i swydd gyntaf o fel rheolwr, ond hefyd da ni'n gweld ceisio newid y ffordd o chwarae i Cei Connah, sydd wedi bod yn uniongyrchol dros y blynyddoedd, a maen nhw wedi newid chydig bach yn y tymor dwytha, ond rwan o dan Disney, mae o eisiau chwarae allan o'r cefn, sydd yn newid mawr. Gawn ni weld os fydd hynna'n lwyddiant. Dwi'n mynd chwarae hon yn fyr, chwaith. In the mixer fydd on, dwi'n tybio. Ac yn disgwyl amdani, ymysg eraill mae Nash, mae Mariet i symud fyny hefyd. A mae'n hongian. Mae'n dod i Mariet, Mariet yn ceisio ei rheoli hi. Ac Stevenson a Reeves yn y llinell flaen i'r Fflint. Nhw fydd yn erlyd bob peth. Ac gêm ola i ni weld yma. Fflint yn ebyn Caernarfon, nos Wener. Bydd i goliaeth o 5-2 yn y diwedd i Gaernarfon, ond oedd yna goliau cofiadwy yn y naill ben o'r cae a'r llall. A'r ddau dîm yma yn hafal ar bwyntiau ar hyn o bryd y tymor yma fel y gorffennon o'r tymor diwetha. Fofana oedd yn bugeilio, Fofana sy'n derbyn. Fflint. Oswell yn ceisio gael lawr. Reeves. Chynnau'r Stevenson. Yma Stevenson, mae'n cael ei grybwyll fel chwaraewr cry a fydd hi'n frwydr ddifyr. Rhwng Stevenson a'r amddiffynwyr na y tri cefn i Cei Connah. Ie, nath o mor dda yma, mae chwarae teg. Rwy'n ymysodwr, jyst yn cael ei gorff rhwng y bêl a'r dyn a jyst dim ffordd o'i gwmpas o. Rwy'n dynnu Crys, dwylo ar y sgwydda, mae hynna'n ddigon dyddi am wrth gwrs i roi cic rydd, felly, ia, gwaith da fydd y Fflint yn gobeithio mwy o hynna gar yr ymysodwr mawr. Ie, Cowan oedd yn ei erbyn a mae o yn gydnerth ac yn brofiadol. Canavan sy'n paratoi i roi honni mewn i'r cwrt. A'r golwr yn dod off, a oedd o'n ddewr. Dwi'n mynd siŵr
Be arall alla Harry Owen bod wedi gwneud, ac gyda fe hawl i fynd amdani'n doedd. Dwi'n cytuno'n llwyr. Mae gol geidwad yn cael ei hyfforddi, gymryd y bêl ar ei ucha os lici di, felly pan ti'n gweld yn y cwrt 6 bron a bod, y bêl yn mynd at ei fol o'i ddalo, wel mae hwnna'n uchder, mae Ymysodwr yn gallu mynd i fewn a gobeithio cyrraedd i gynta, ond yn amlwg ddim cweit yn medru gwneud hyn, ond yn y pen draw, y swydd gan Margetson oedd dal gafal ar y bêl, nath o hynna'n dda ac yn dewr chwarae teg. A Harry Owen yn gyn chwaraewr efo Cei Connah wrth gwrs. Stevenson eto, da ni'n gweld dipyn ohono fo. A mae'n gry. A mae'n benderfynol. A mae'n effeithiol. Wedi mynd heibio Pŵl yn weddol hawdd fanna. Lee. Un o'r 3 newid yn hîm y Fflint y pnawn yma. Alla hi gan Canavan. Canavan at Hughes. Hughes meddwl mynd i hyn, ymdrech dda. Oeddech chi'n gallu gweld beth a fwriadu wneud am ei nath o. Ond mae symudiad i gyd yn dechrau fo Stevenson eto yn dal y bêl i fyny yn rhy gry Pŵl. Ond wedyn y cymysgedd efo'r amddiffynwyr, pwy sy'n dilyn y dyn efo'r bêl. A mae Sharif yn rhy ar y deg, yn sydyn iawn wedyn. Mae Hughes yn meddwl, mae hyn i gyd yn agor fyny. Just ddim cweit yn medru taro'r targed. Ochr bellai i'r gôl yn fanna, anlwcus, ond bydd o'n siomedig wrth wybod taro'r targed a mae o'n sgorio. O'n i'n mynd i ofyn y cwestiwn ydych chi wedi ateb. Mae'n hawdd edmygu'r ymdrech, ond oedd gynnydd o le yn doedd o bosib i fod yn fwy cywir. O'ch ti'n gweld Sharif bron yn gofyn, ydw i'n pasio'r dyn ymlaen, ond na, aros efo'r dyn, dyna oedd yn bwysig yn fanna. Dyna nath greu, jyst yr ansicrwydd na greu, cwpl o lathenni o le i Hughes, o hynna'n ddigon. A fel ni'n deud, mi fydd o'n siomedig o beidio taro'r targed. A be fydd ar Hughes yn y tîm arall, dybed? Be fydde Rhys Hughes di wneud o gael lle felly i grymanu Pêl tuag at gornel uchaf Rhwyd. Fofana i gymryd y tafliad. Bron i 10 munud i chwarae. Ar wahân i un gêm y pnawn yma, hwnna rhwng Pen y Bont a Llanelli, oedd bob un gêm arall yn uwch gyngrair yn ddi-sgôr ar yr egwyl. Pethau newid wedi'r egwyl. Stevenson yn ei gadael i. Wyn yn ei gadael i. Mae Ben Hughes yng nghanol popeth ar hyn o bryd, a hwn Stevenson. A maen nhw wedi gweld, bod o'n feistr ar Pŵl, a mae'r bêl ato fo. Waith bach da gan Canavan i'w ganfod o. Lee. O, hwnna'n bas glyfer. A mae Hughes yn ei geidi'n bas well. Anlwcus. Mi oedd Abdi Sharif yn gwybod sut i ddefnyddio'i gorff i'w atala, ond mae Fflint wedi cael cychwyn da'r gêm yma. Yndi chwarae teg, ac eto Stevenson mae'n rhy gry, a mae o'n gwybod hynna, a mae Declan Pŵl yn gwybod hynna. Ti'n weithio, ti'n gweld sefyllfa fatha brawd mawr yn deud wrth y brawd bach, ti'n mynd i gael y goron a fi heddiw, mae boi, a dyna sydd wedi digwydd ambell waith, gwni ni gadw llygad ar hwnna. Josh Jones yn ei cholli hi. Hwna'n bas lac gan Marriott. Dyw hynna mae'n efo chi'n deud yn aml. Na, da ni wedi gweld hwnna gen Marriott, ag un just cyn gan Oedws yn pasio oddi ar y cae hefyd, felly pasio gwael heb fod o dan bwysau, felly yn amlwg dechrau digon bler gan Cei Connah. Lee. Ac Lee ar hif deunag, oedd ni lygad arno fo, ond na rai yn syni bod wedi cael ei ddewis ar gyfer y gêm yma, ond na sôn falle na fydda fo, bod na glybiau ar ei ola, ond y dfosedd fanna, a'r gic yn cael ei rhoi am y dfosedd ar Jacob Cook. Ia, Thorne yn hedfan fewn, a dwi'n meddwl bod oedd hi'n mynd drwy ddyn chydig bach. Ti'n gweld tackle nerthol, ond mae'n mynd drwy'r dyn hefyd. A dyddiau yma, da ni'n gwybod. So ni wrth yn bodda'n gallu deud, fel yr hen ddyddiau, tackle dda, ond unwaith ti'n mynd drwy'r chwaraewr o'r ymwelwyr hefyd, wel, mae'n gicrydd. Lee Fowler ar y dde yn fanna, wrth i ni edrych. A mae
Mag Petch am gael gair. Ac Jack Thorne di'r ddreinian yn eistedd o. Ie, mae'r bregaeth eitha pendant hefyd. O'n i'n meddwl bod o'n mynd i roi cic rydd i ddechrau. Fel ydych chi'n dweud, yn yr hen ddyddiau fysa honna wedi cael ei edmygu fel tacl dda. I bwy mae honna'n disgyn allan â hi. Fyny at Stevenson eto. Mae Pŵl i fod yn deg yn glynu ato fe. Mae'n amlwg mae dyna i dasgo. Canavan. Nôl at Lee. Ie, sôn bod Lee yn denu sylw gan glybiau mor bell a Toronto. Ond hefyd clybiau yn yr is-gyngheiriau yn Lloegr. Fofana. Lloyd ar ysbardyn. Hyfryd. Cero'i fyd yn braf. Reeves ar ei hôl i gormod arni chydig bach. Ond mae Fflint wedi cael cychwyn da'r gêm. A ti wedi sôn am y ddau, Fofana a Lee yn barod yn y cefn yn ddigon cyfforddus mewn meddiant. Ond ddim jyst i basio'r Bêl, a maen nhw'n gwneud hynna'n dda. Maen nhw wedyn yn gallu camu fewn i ganol cae. Mwyn bod y dyn ychwanegol na hefyd, felly, ie, dechrau addawol i Fflint. Gafodd y Fflint ddiwedd campus i'r tymor diwetha, ennill 6 o'i 8 gêm ola. Hynny ar ôl iddyn nhw fethu a cyrraedd hanner uchaf tabl. Hughes eto. A mae o'n hapus ni lledu hi bob ffordd, Mariet. Oedd o'n gwybod pa ffordd. Oedd y Bêl yna mynd i lanio a Joshua Jones yn cael ei gosbi. Ie, Fflint jyst yn ceisio lledu'r chwarae yn fanna. O'n i'n cweit yn meddwl bod angen, oedd hi'n bas dda, nath o gyrraedd i ddyn wrth gwrs, ond oedd hi'n bas ddi angen oherwydd o'na fwy o ddynion mewn ardaloedd beryglus jyst tu allan i'r cwrt Cosby. Yn safbwynt y Fflint. Sharif at Cowan. Nôl at Margetson. Ysbia David, mae Sharif yn mynd Nick yn syth. Mae o'n dechrau'r gêm yn uwch i fyny, ond mae o rwan yn meddwl, dwi'n mar y Bêl, dwi'n di gweld y Bêl o gwbl. Di Rhys Hughes, da ni'n di enwi fo eto, felly dau chwaraewyr dylanwadol Cei Connah, dyn nhw'n di cael sniff iddyn hyn. A mi nôl at eich pwynt cychwynnol chi, sut fydde'r bocs yn cael ei ddelio a fo gan y Fflint. Wel, yn nghanol y cae, mae Fflint i edrych yn dda. Sharif. A mae hwnna'n fler. Pŵl, digon sydyn i adfer y sefyllfa. Mariet. Woodcock, un arall da ni'n di sôn llawer amdano fo. Chwaraewr sy'n gallu creu pan mae'n cael cyfle. Mariet, un arall wrth gwrs, efo'r peli na, nôl at Mariet. Mae'n jyst styried yn barod lle mae'n mynd, bron. A Woodcock ddim yn ei ganfod o, yn cael ei chasglu gan Cook. Rhys Hughes. A rhywsut ar sialc y llinell yna, mae'r Bêl yn aros i mewn. Mae gan Cowan. Cei Connah yn ar y bach yn trio gosod i stamp nhw ar y gêm. Dod â chwaraewyr, da ni heb sôn amdano nhw mewn i'r gêm. Nash. Cyn y gêm, oedd Owain a fi yn trafod y chwaraewyr. Bobl bach. Stevenson. Mae Stevenson wedi gwneud y ddau gael hwnna mewn o'r Canavan. Di Stevenson ddim di symud yn y le fan hyn. Mae'r ergyd yn isel ac mae'n mynd mewn i'r hwyd. Oedd na gyffyrddiad gan Elliot Reeves. O bosib mi oedd na. Yr ergyd gan Thorne, ond y cyffyrddiad ola gan Reeves. Ac yn heiddiannol, mae rhaid i chi ddeud, efo chwarter awr o'r gêm wedi chwarae, mae Fflint ar y blaen. Gwbl heiddiannol, Nick, ti'n iawn. Ac o'n i'n beirniadu Stevenson hefyd, herwydd i ddechrau rhoi'r amddiffyn o dan bwysau. Fflint, sbia, Cowan yn trio chwarae, rhy syml, Stevenson cael blaen i droed ar y Bêl. A wedyn beth sy'n digwydd? Mae'n cymryd i amser, mae'n ffeindio ddyn. Ond oedd yn gwneud yr hediad yn ymwneud, te laen boi, lle mae yr ymosodwyr? Wel, maen nhw'n cyrraedd, Thorne oedd y dyn, am ergyd, am assist. Oedd yn trio mynd am yr assist, jyst y cyffyriad lleia gan Reeves, fewn â hi. Mae Fflint yn heiddi bod ar y blaen. Ac ail gôl Elliot Reeves o'r penwythnos. Mi gafodd y gôl yn erbyn Caernarfon nos Wener hefyd. Ac yn sydyn, mae rhaid
i Gae y Connah ddod a'i ser i mewn i'r gêm. Mae angen i Woodcock ddod mewn i'r gêm. Mae angen i'r Rhys Hughes ddod mewn i'r gêm. Sharif mae wedi gyda'n dda iawn! Oedd hwnna yn gyfle o fewn munud i ddod ar gêm yn gyfartal a fydd Jason Oswell yn siomedig. Wel, ti'n gwybod beth yw'r cyfle yma i Jason Oswell, dweud, baramenyn. Dyma mae'n ddisgwyl amdan, dyma di gryfder o, yn neidio yn y cwrt, bron bod yn neidio i benglinia fan agos at i frest o, diolch yn naid naturiol, sydd jyst yn golygu di'r dechneg ddim yn berffaith ganddo fo. Ond am ffors, a honna di fod i ymateb gan Cei Connah. Sharif yn ei chanol i am y tro cynta y gêm yma. Ac ond ydy'n rhyfedd, mae angen i chi fynd ar ei hôl i ddeffro, a mi nathon nhw ddeffro. Unwaith eto sbiwch ar y lle sy'n nghanol y Cae y Fflint. Stevenson, popeth yn cael ei anelu at y fo, ac os mae gyd chwaraewyr yn gwybod fydd o'n gywir, Fofana ddim cweit mor gywir. Gorfod i Lee i fynd am yn ôl. Ac wrth fynd am yn ôl, oedd y bron iawn o'r Pêl i Sir Hughes ar ferchog. Tro cyntaf i wylio Lee, mae'n siarad mwy amdano fo yn y man. Mae hwn yn chwaraewr. Mae hwn yn chwaraewr, ac i di weld, bach oedd ar Rolls Royce. Diolch yn goro trio bron o bod. Anaml iawn, da ni'n mynd i weld y dyn yma, y dyn ifanc yma yn sprintio. Pero diolch yn goro, mae'n gweld y gêm yn gynt na unrhyw'n arall. Fofana. Golwg hamddenol ar bopeth mae'n neud. 20 oed, ydy yma 6 clodfedd, 5 modfedd. Lee. Mariet. Dan bwysau. Gan Josh Jones. Ac ar hyn o bryd fyddech chi'n deud mae chwaraewyr Fflint i gyd ar fodiau traed. Yn fodlon ymosod bob peth. So ni'n feddwl, mae Cei Connah, dwi wedi sôn yn barod Disney, yn trio newid y ffordd o chwarae'r steil, chwarae mwy o Pêl-droed. Mae Cei Connah'n edrych fydda tîm sydd yn trio gwneud hynna, ond diolch yn gweithio eto, diolch yn slick. Dyn nhw wedi perfeithio y ffordd o adeiladau allan o'r cefn. Wyn. I mewn y cwrt, Nash yn ei ffenio'i allan. Nôl mewn mae'n dod. Ac unwaith eto Sharif yn bwyllog. Chydig bach rhy bwyllog fan'na. Felly un o gefnogwyr. Y Fflint yn credu dyna'r dyfarnod i gweld llawio fan'na pan oedd y Bêl yn ôl mewn eilwaith at Sharif. Yn y cyfamser, Hughes at Fofana. Canavan. Jones. Yn derbyn. Nash oedd i mewn. A mae Fflint yn gweithio'n galed. Mae Cei Connah cael trafferth gael allan o'i hanner. Yndi, a hefyd, oedden ni'n teimlo cyn y gêm fod i cryfder nhw'n y canol Cei Connah. Mae chwaraewyr nhw i gyd eisiau chwarae yn y canol. Dos o ddim asgellwyr, chwyth na'r dde. Felly i'r Fflint, maen nhw'n gwybod mae'r trwbl i gyd yn y canol. Os da ni'n rheoli'r ardal yna'r Cae, dim problem. Wel, mae Oswell yn cael ei gosbi am lawio'r Bêl. Oedd o'n meddwl bod o'n mynd i gasglu'r Bêl na i gael cic rydd, ond nath o ddim. A mae hynny wedi gweithio ni erbyn o. Ia'r hen glasur de, Chris Gunter oedd yn meistr ar hon, yn syrthio a gafal yn y Bêl, a ti'n teimlo mae'r dyfarnwr yn mynd i roi hon, dos bosib. Na, ddim tro yma, sori, Jason Oswell. Ie, Tech yn rhy gall, ffôn. Hanner ti hwnt i bawb. Fi syth, lawr corn gwddw, Kit Margetson. Ysbrwch yna Sharif, mae'n gorfod dod. Mae eisiau'r Bêl. A mae canol Cae Fflint yn gwybod amdano fo. Ac mae hwn wedi cael ei chadw yn fyw gan Cowan. Ond bydd John Disney ddim yn hapus efo y chwarae llac yn enwedig yn treian i hun o'r Cae. Ryw gamgymeriadau yn cael ei gwneud ac fwy nag unwaith mae Fflint i bygwth ac unwaith mae wedi sgorio oherwydd hynny. Fofana yn gry. Mae gwaith da fan'na. Yn cadw'r meddiant i Gae y Connah. Y tîm cartre'n swyddogol.
yn ei hael dymor yn chwarae gemau cartre yr un maes ar Fflint. Nash. Sawl gwaith ni wedi gweld hyn. Meddwl mynd un ffordd, newid i feddwl, mynd ffordd arall ac yn y cyfamser ennill dim tir. Be maen nhw'n drio wneud ydy denu un chwaraewr allan o'i safle y Fflint, ond di Fflint, dyn nhw'n shifftio. Maen nhw'n gwybod yna mae Cei Connah'n drio wneud, felly, da ni jyst yn mynd i ddal nôl. Da ni'n mynd i roi gormod o bwysau ar y bêl, yn enwedig pan mae Nash mewn meddiant. Maen nhw'n gadael i Nash gael y bêl. Dyn nhw'n teimlo fod o'n gallu brifo nhw. Newydd neu. Acos bod yna le yng nghanol cae. Ac yn y lle hwnnw, oedd Woodcock a mae allan. Ac yn ôl mewn wedyn at Sheriff. Sbiwch. Sharp Fflint yn cynnal. A di Cei Connah. Dweud traed wrth gwrs, ond y ffordd yma o chwarae yn y marn ni, so'n byd yn digwydd yma, dwi'n meddwl, yn y marn ni, ti'n tynnu cryfder Noah Edwards. Mae Noah Edwards, diolch yn chwarae'r tiki-taka, chwarae bob dim yn daclus. Ti eisiau Noah Edwards yn brathu chydig bach, yn rhedag efo'r bêl. A dwi'n mynd i weld o'n neud hynna o gwbl ar hyn o bryd. Sefacled ar Hughes fan'na, nag oes. Wel, fe neidio dda fe, nath o birouet yn yr awyr cyn glanio. A mae Mark Petch ar hyn o bryd yn ei weld yn feistr ar bob ymdrech i'w dwylla fo. Mewn i ail hanner, yr hanner cyntaf. Ac i'r cloffwydi, yr rhai sy'n mwynhau darogan, debia i bydde canran uchel ohonyn nhw wedi darogan mae gêm gyfartal fydde hon. Ond ar hyn o bryd, mae yna un tîm dipyn gwell na'r llall a nhw sy'n ar y blaen. Yna tu hwnt i Sheriff. Ti yn teimlo ar ôl sgorio, mae Fflint wedi dal nôl chydig bach. Mae nhw wedi penderfynu chwarae'r gêm rhyw 10 llath yn is. Gadael i Cei Connah gael y bêl, ella bod nhw'n chwarae chydig bach o gêm yn deud reit, dowch chi ar yn hola ni rwan a gobeithio fyddech chi'n gadael bylcha, ond mae'n bwysig hefyd, unwaith ti'n cael y gol gyntaf, ti'n eisiau newid gormod. Fel bod y Fflint ddim ofn dal i fod yn ceisio mynd ar ôl yr ail gol i hunan. Cyn y gol, o'n i ar fi'n sôn am y chwaraewyr sy'n ar y fainc gan Cei Connah. Bydde'n hoffi dod mlaen i newid pethau, mae yna dalent ymosodol, mae Jack Kenny ar y fainc, mae Harry Franklin ar y fainc. A mae Zeli Ishmael ar y fainc. Cynnar wrth gwrs i sôn am eilyddio, ond mae yna dalent yno. Fanna nôl at Fflint. Ac Rhys Hughes yn ceisio i gael awr, ond maen nhw'n hamddenol gerdded y bêl allan. Rhys Stevenson. Efo fa mae Cowan. Mae gytynnu i llurioi. Dau o'r tîmau, wrth gwrs, sy'n di chwarae ddwywaith. Hynny oherwydd y problemau efo peipen ddŵr oedd yng ngogledd ddwyrain Cymru. A gohirio 2 gêm, un Cei Connah, un y Fflint. A felly mae gyda nhw gêm wrth gefn. Mae'n groesiad sâl. Mae Pŵl am geisio geid rhywbeth ohoni, ond mae'n glosach llinell gol. Ie, felly mae hynny'n golygu bod John Disney yn ei dymor cyntaf yn y ddau isa ac yn dal i chwilio am ei fuddugoliaeth gyntaf, ond mae rhaid cymhwyso popeth yn does pan ydych chi mor gynnar mewn tymor. Ie, eisiau ffeindio allan dwi beth ddigwyddodd efo'r beipan ddŵr. Chdi oedd i'r rhedeg bath, Nick, a di anghofio switch ar tap off. Ond
ni'n gwylio rhywbeth rhyfeddol. Mae fwy n'ch byd chi na mi di Owain, ond mae yna rhyw ffasiwn ar TikTok rwan, lle mae merched yn cymryd 3 awr, 4 awr i gael cawod mwyn rhoi sglein ar ei cyrff. Ac yn tri bob blewyn, bob darn o groen, bob un o'i heiliau. A mae'n cymryd 3-4 awr, ac yn i'n meddwl pam bod Owain Tudur Jones yn hwyr heddiw. A lle mae dyna yr heswm bod yna 2 gêm yn uwch gyngrair Cymru wedi cael ei gyherio, Owain. Stevenson. I gadael i mae gan Reeves. Mae'n falch o gael y man efo Pêl-droed efo ni. Can i'm yn siŵr lle oedd y sgwrs yn mynd. Wel, oedd yna dros 1000 o dorf yn un o'r gemau rhwng y 2 dîm yma tyfa'r diwetha. Sym gymaint o hynny yma, ond mae yna dorf dda yma. Mariet. Tut. Hwna, pas, cyrraedd 3-1. Sharif, tu allan mae Pŵl. Wrth gwrs i fod o, dyna ffordd mae Pŵl yn mynd o hwnna ddim digon da i fynd heibio Ben Hughes. A Sharif yn ceisio adfer y sefyllfa nôl i ganol y cae. Rhys Hughes. Noah Edwards yn brathu fel oedd Owain Tudur Jones am ei weld o'n gwneud. Hughes eto. Dio wedi cael cyfle i gael edrych ar gôl eto. A mae'n cael ei giro gan Ben Wyn. Wyn at Canavan. Nash yn dod ar draws. Reeves. Sgorio'r unig gôl y gêm hyd yn hyn. A Ben Hughes o bosib seren y gêm hyd yn hyn. Fofana. Lee. Stevenson, nôl at Lee. Nath i 2 chwaraewr sy'n edrych yn gwbl gyfforddus yn dydyn. Fel tasa nhw ar ryw lefel uwch. Fofana. Ac yn ôl at ei gapten Owen. Braidd yn rhy hawdd fanna i gael ei chasglu gan Wyn. Allan at Reeves, nôl at Wyn. Rhys Hughes yn ceisio gweud y bel oddi arno fo. Ac yn y diwedd Noah Edwards yn tynnu Wyn yn ôl. A mae'n gic i'r Fflint. Ia, mi o'na dyn y Cris yn dweud. Mi weld rwan Fflint yn cadw meddiant yn dda. Rhys Hughes jyst yn ceisio gweithio ffordd yn ôl. Mae'n gyfnod ddifur i Rhys Hughes rwan. Chwaraewr y tymor dwytha. A nifer yn meddwl bod o'n dipyn o dalent. Ond dwi'n meddwl y ffaith fod o... Mae honna'n ergyd i gornel isa'r hwyd. Ac mae Fflint, mae rhaid i chi ddeud, yn cael ei heiddiant. Ac maen nhw'n tyrru i longyfarch Ben Wyn, fo sy'n derbyn y clod. Ac fydd y golwr yn siomedig bod honna di gyrra fo ar ei bostyn. Ond oedd hi'n ergyd gywir. A mae Fflint ar y blaen o 2 gôl i ddim, a mae ddiddorol gweld, sbiwch ar gapten Cei Connah, mae freichau fo allan. Ac o'n gofyn be yn y byd sy'n mynd ymlaen. O, mae'n dipyn o ergyd, ond mae'n rhy hawdd. Yn amlwg mae yna gic rydd sy'n cael ei chymryd yn gyflym. Y Fflint jyst yn barod ac yn fwy siarp, sy'n tanlinellu bydd ni wedi wylio am yr hanner o'r cyntaf yma. Maen nhw'n fwy siarp. Y gic yn cael ei gymryd yn gyflym. Cei Connah, neb yn cael ei bel i lawr yn ddigon sydyn. Neb yn barod i gamu allan o'r safle amddiffynol. A mae Ben Wyn yn meddwl, oce, gyma ergyd yma, taro'r targed, postyn agosa, fewn a hi. Allan ni'n deud bod Fflint ddim yn heiddi bod ar y blaen o 2 gôl i ddim. A fe drawodd Ben Wyn foli wych yn gêm agoriadol y tymor yn erbyn y Bala. A mae 1 gôl am y tymor di troi'n 2. A mae Cei Connah mewn helynt. Eich bod o'n anheg, ond mi wnawn ni sbio nôl chydig bach. Cei Connah dan Andy Morrison. Tîm nath ennill y gyngrair cwbl o weithiau. Fysa nhw byth, ddim unwaith o dan Andy Morrison, fysa yna dîm yn ei gwynebu nhw wedi gallu cymryd cic rydd yn fer a neb yn fyw. No way. A dyna pam o bosib bod breichiau
Chris Marriott yn llydan agored oedd e methu coelio be oedd i digwydd. Reeves, mae hwnna dda mewn! O, a da ni wedi canmol Stevenson, a mae o'n gwybod fe alle fod i lladd y gêm a fanna. Mae'n cydnabod safon y bas mewn, fe fethodd o a'i gwiroi rhwng y pist. Wel, da ni wedi gammol o am ei waith tu allan i'r cwrs cosbi. Da ni wedi weld o'n fama eto, am groesed i ddechrau. Cei Connah am ddiffynol, na i sôn amdano nhw wedyn. Stevenson, mae o'n goro sgorio. Mae mor syml â hynna. Mae hwnna yn gyfle syml i ymosodwr. A cyn iddo fe fethu'r cyfle, nath o mor dda ryw gyffyrddiad bach i'r amddiffynwr wyn. Dar y fodd i ar y bêl, oedd hynny yn creu y cyfle iddo fo. Mae di bod yn briliant. Mae di bod mor gry. Rhy gorfforol i Cei Connah, ond just yr un cyfle pwysig yna. Oedd hi rhy hawdd iddo fo tybed. Reeves. Ti'n gwybod weithio, mae yna gyfle'n dod a ti'n meddwl, o, mae hyn yn hawdd, allan coelio look yma. A wedyn ti just ddim cweit yn canolbwyntio digon ar y dechneg, a dyna mae di wneud. Mae'n dathlu cyn iddo fod roed y bêl yn y rhwyd, ond yn anffodus i'r Fflint. Mae hynna just yn mynd i roi rhyw ail gyfle i Cei Connah er y tair gol ar ei hôl i pwch. Waeth ni fynd adra ddim. Paid, please. Mewn i'r chwarter ar ola yn yr hanner cyntaf yma. Di hon yn gic gornel gynta'r gêm. Dwi wedi meddwl falle i bod i. Ac unwaith eto i Fflint mae'n dod. Nash. Oedd o'n i gwylio'r holl ffordd. Oedd y peniad yn rhoi'r bêl nôl mewn i'r cawl Fofana. I fod yn deg mae Woodcock yn ceisio dde dan bwysau. A mae Fflint fel maen nhw wedi bod yn gwneud popeth yn bwyllog. Mae yna ddyn wastad mewn lle i dderbyn Pêl. Dwi'n hoffi golwg Reeves yn ogystal â Lee. Mae'r bêl yng nghanol cae eto, Ben Wyn. Stevenson nefo fa, mae Stevenson yn fod yn awyddus iawn i wneud yn iawn am fethu'r cyfle yna. Efo ofalu mae'n nid yna sy'n rheoli benderfyniadau fod hwnna'n groesodd o neb yna ac fe nath Nash ar ail gyfle i chlirio hi. A wel, mi fyddech chi'n teimlo y dyle fod yna rhywun yr hedeg mewn ar honna nath Stevenson yn gampus yn do. Wel, oedd hi'n dipyn o'r ediad yn doedd, ond eto, dwi'n eisiau fod yn rhy negyddol, ond mae rai fi fod yn negyddol am ddiffynol. Cei Connah, dwi'n wedi gweld imi tebyg ganddyn nhw ers blynyddoedd lawer. Dyn nhw'n agos at Gae y bêl i lawr. Mae hynna ar draws y cae i gyd, dyn nhw jyst ddim ar yr un un donfedd. Da ni bron iawn, Nick, yn cyrraedd cyfnod mewn gêm lle o bosib roedd i John Disney fod yn ddewr a deud, ti'n gwybod, cwpl o newidiadau hanner cynta, a ti byth isio gwneud hynna, ti'n gwybod mae'r chwaraewyr sy'n gadael y cae yn gynnar fela, ti bron yn gallu colli nhw am wythnosa wedyn. Mae'n gêm beryg, ond di'r perfformiad yma ddim wedi bod digon da. A mae'r chwaraewyr fel Oswell, fel Rhys Hughes yn dod i fyny yn erbyn gwrthwynebwyr o safon, a ddech chi un yn canfod y llall, Lee at Stevenson. Ond am bas. Ond dyma oedd y cyfle diweddara. Wel, Pŵl ddim yn mynd digon agos i Stevenson. Mae'n reswm am hynna. Mae Stevenson di fwlio fo cwpl o weithiau yn y gêm. Felly mae'n poeni wan. Diolch eisiau mynd yn rhy dyn. Ond ti'n cyrraedd pwynt lle mae rai chdi fod yn agosach na dwy lathan i ffwrdd. Stevenson yn disgwyl am yr hanner cyfle ar draws y cwrs Cosby. Wrth gwrs y Fflint yn cicio hynna'n bod yna neb yna. Ond dal i fod, swn i'n canolbwyntio ar y bethau positif yn meddwl, os mae hyn dal i ddigwydd, croesiadau yn y cwrt 6, da ni'n mynd i sgorio mwy. Ia, peth positif o safbwynt Cei Connah ydy mae dim ond 2 gol o fantes i gan y Fflint a 10 munud o'r hanner cynta'n weddill. Ond oes am lle i greu di byd Oswell oedd fanna'n gorfod pasio nôl. Noah Edwards, Allnad Sharif. Mae Edwards di dal i redeg fel mae o'n gwneud. Mae'n tynnu honna nôl! Ac dyna dro y Fflint i anadlu'n drwm a chael dihangfa wrth i'r bêl groesi ar draws wyneb y gôl. Mae Lee oedd o da. Mae'n edrych yr ongl bron bod o'n mynd i sgorio i rwyd i hun, na dim Lee oedd o, Harry Owen oedd o. Ond ti'n gwybod be, dwi'n meddwl bod oedd hi'n gwneud yn gret. Mae'r ffaith oedd yn gwynebu gôl i hun, dydy safle dechrau fo ddim yn gret. Ond be mae'n ei wedyn ydy cyfredd Ceia just i dynnu'r bêl i ffwrdd. Nid lwc oedd hynna, dwi'n meddwl.
Mariet. Sa'r gôl wrth gwrs cyn yr egwyl i Cei Connah yn gwneud iddyn nhw deimlo yn y hapus iawn, iawn. Ond arwydd wrth gwrs o'r hyn maen nhw'n gallu wneud, ac oedd Owain di sôn bod angen i Noah Edwards fod fwy yn y gêm, angen fo frathu, wel dyna nath o fe ddaliodd o'i redeg a fe greodd o. Ie, cadw chi gyda'r system, mae Sharif rwan ar y chwyth, mae Hughes di dod yn fwy teg at yr ochr dde, a mae Edwards yn dechrau crwydro chydig bach uwch i fyny'r cae, felly gwni weld be di'r... Mae rai bod yna rhyw tweak bach di cael ei wneud gan Disney, oherwydd mae angen newid rhywbeth. Rhys Hughes. Hwna'n bêl bach dda, ond Woodcock methu geid i'n byd efo'i mewn gwirionedd. Gêm a sawl digwyddiad. Ac mae'n werth cofio ar ôl i Fflint fynd un ar y blaen. Fe gafodd Oswell gyfle da iawn iawn yn syth wedyn. Felly mae Cei Connah wedi cael ei cyfleon. Woodcock. Geid i sal ac unwaith eto. Ar draws y gôl heibio'r postyn, a mae hwn yn ymateb o'r diwedd gan Cei Connah. Yndi, Woodcock jyst yn ceisio ffeindio lle. A mae'r ergyd efo droed dde. Chydig bach yn hunanol o'n i'n teimlo'n fanna, gormod o ddynion y gwmpas, a wedyn, bang! Ergyd di o'na ddim croesio, dwi'n sicr o hynna. A fysa Oswell di gallu taflu hyn at y bêl, bosib, eich fod o'n teimlo yn ormod o nerth a sef yn di chyrraedd hi. Ond dipyn gwell gan Cei Connah. Nash, mae hwn yn gêm dda. Mae'n gêm gystadleuol. Wyn. Pas bach dda, ynddo. Reeves. Sbiwch ar y lle, mae hwnna taro nebyn cefn Nash. Mae'n dod i Hughes. Hughes yn ergydio, mae hwnna'n wyllt. Allai ddim coelio pa mor ar y deg mae Cei Connah i fynd i fyny'r cae i ddechrau. Gadael gormod o le i chwaraewyr y Fflint. Gwni weld y bêl yn cyrraedd y fama. A oedd Nash, oedd Nash yn bacio fyny fatha dwi erioed wedi weld yn y mywyd. Mae rai chdi roi pwys ar y bêl. Yn amlwg, ti'n misio rhoi gormod a gwerthu dy hun a cael dy giro'n rhy hawdd. A chi ddim bacio i ffwrdd yr holl ffordd at y gôl di. Ac yna ddau ddyn gael cyfle am ergyd fan yndo. Sharif. Hughes a Sharif yn ôl. Mae flaen yma Oswell. Sharif yn dal i fynd, mae Oswell eisiau Sharif. Yn cael ei ergyd Pŵl yn fodlon. Cymryd tafliad. Cook. Hughes. Cook eto. Nash. Mariet nôl at Sharif. Rhys Hughes yn chwarae llawer mwy yng nghanol y cae nawr yn dydy dyna. Mae'n gallu creu y lle mae'r ergyd yn taro ddi ar amddiffynwr Lee. Mae'n dod nôl fewn eto, mae Mariet ni cholli hi. Oedd Hughes i fewn yn gyflym fanna. I'w bodio hi ffwrdd, a mae Cei Connah'n dod eto. A ni'n ei nawr o fewn eiliadur 5 munud ola. Mae gan Cowan. Noah Edwards yn cweit yn cyrraedd Hughes, yn gipiad pwysig. Cei Connah'n dod â hi, gwaith da iawn gan Canavan. Canavan at Fofana. Unwaith eto camgymeriad, a mae Reeves yn brathu. A mae gan Canavan, ac os oes rhywbeth yn dod o hyn, y bêl mewn at Reeves, yn cam sefyll. Wff, ac nath o ddim camgymeriad a tasar dyfa'r penderfyniad i bod fel arall. Oedd yma mynd i fethu, oedd i weld yn agos i fi, gawn i weld. Wel, chwarae llac i ddeud y lleia, ynddo. Ti'n gweld y fama, oedd hi mor agos, ond oedd Cowan yn chwarae gêm beri. Cowan, yr rhifigian, ti'n gweld ar draws y llinell. Mae rhaid i fod yn hollol gyffyrddus bod yn cam sefyll. Yr oedd jyst stopio. Ond da ni bron iawn mewn ardal double/triple substitution ni. Yna gyfle fan hyn, oedd angen bas. Oswell, Pŵl mewn lle, eto rhaid o fynd i hyd fo yma, a mae o'n fler. Oedd hi'n geg hosad yn y diwedd. A mae Oswell a'i ben i lawr, a mi ddyle Cei Connah di gwneud mwy o'r sefyllfa yna. O, mae rhaid iddyn nhw dar y targed rywsyd ni gilydd. Unau Pŵl yn mynd ar ben ei hun. Mae'r bas yma tu ôl i Oswell, gwneud hi'n anodd. Ond wedyn, ydy Pŵl yn gallu gweithio i ffordd yn ôl. Fel fod o ddim yn cael sefyll bach yn gynt. Cyn i chwaraewyr Fflint weithio ffordd yn ôl.
Mae'r cyfle'n mynd, bron bod bob dim yn cael ei chwarae mewn slow motion gan Cei Connah ar hyn o bryd. Woodcock oedd yn dod mewn ar y postyn pella. Ia, ddi bron yn commentator's curse, Nick. O'n i'n meddwl maen nhw'n wedi sgorio syth ar ôl fi ddeud. Mae'r perfformiad yn cyrraedd pwynt double neu triple substitution hanner amser. Dyna faint sydd angen newid yn y marn i gan Cei Connah. Wel, mae'r fainc yn gre. Mae hynny yn gysur, Sharif. Chi'n teimlo fi ddo ddim yn un o'r dynion fydd yn gadael y maes. Ond sôn am commentator's curse, gawn ni weld. Cook. Poole. Hughes. A mae'r sgiliau bach hyfryd ganddo fan does. Cook. Hughes a Canavan yn cydweithio nid am y tro cyntaf, gwaith hyfryd. Ben Wyn allan at Fofana. Fofana chwilio am Jones. Marriott at Edwards. Wel, ar weitha, perfformiad siomedig ganddyn nhw. Mae Cei Connah wedi gwneud digon i ddangos wrth gwrs. Mae ganddyn nhw'r chwaraewyr i greu cyfleoedd. Maen nhw wedi creu. Neu wedi cael 2 neu 3 o gyfleoedd da. Oedd Fflint yn ymwybodol o hynny. Woodcock nôl at Marriott. Ia, ag am unwaith. Mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod na wthiad bach fanna ar Cook. Ia, Cook jyst efo'r cyffyrddiad rownd y gornal rwan. Dim jyst rhyw gic bach dwi'n meddwl ar ei sodl. Ti'n jyst gweld, jyst touch bach yn hwyr. Os fel ddim cweit yn barod amdani, ond ie, rhyw hanner cyfle rwan. Dyn nhw'n heiddi gol. Dwi'n meddwl, maen nhw wedi creu cwpl o gyfleoedd dond. Mae Fflint yn heiddi bod ar y blaen o cwpl o goliau o ran y perfformiad hyd yn hyn. Ond, os ti'n dîm sydd ddim ar y gorau, a ti'n ffeindio rhyw ffordd o gael gol jyst cyn yr hanner, mae'n newid popeth. Hughes i gymryd y gic. Nash di symud i fyny, mae hwnna gic sal. Llawer iawn rhy hawdd i Jack Flint. Ac Rhys Hughes, wrth gwrs, chwaraewr y tymor diwetha, yn dechrau i gêm gyntaf o'r tymor. A hon yn drydydd gêm i Cei Connah. Ie, dyna ni'n mynd i ddweud gyna, Nick. Mae'n gêm fawr iddo fo, oherwydd ia chwaraewr y tymor dwytha, ond mae'n gwbl amlwg i Disney ddim yn ei ffansio fo, yn ormodol. Yn gynnar yn y tymor, ddim wedi dechrau'r cwbl o gemau cyntaf, a mewn sefyllfa rwan i ddangos be mae'n medru wneud. Ond ar hyn o bryd wedi cael gêm dawel iawn. 15 o goliau tymor diwetha, ac oedd yna 5 o'r rhein yn erbyn y Fflint. Sharif. Cook yn mynd un ffordd, yn ei gadael i'r dyn i hun, Rhys Hughes. Hwna'n galed ac yn sydyn at Cook. Pum eiliad o'r 45. Mae wedi bod yn gêm sydd wedi symud. Mae'n cofio anaf. Fe wedi hanelu at Poole eto. Lee, 2 funud. O amser yn cael ei ychwanegu. Nash. Penderfynu chwarae'n saff. A wrth gwrs, mae yn nos lun, ac felly mae uchafbwyntiau y gemau nos Wener a gemau heddiw ar S4C heno am 10 o'r gloch. A mae yna goliau di-ri o gemau nos Wener, goliau o safon uchel. Gewch chi weld rheini hefyd dros yr egwyl yn y gêm yma. A wedyn goliau heddiw ac fel y sonia sy'n gynt ar hanner amser, ond ni'n poeni bydd'n ddim goliau gwbl i'w dangos. Ond canlyniadau digon difyr heddiw hefyd. Felly hynny i weld heno am 10 o gloch ar S4C. Stevenson a Nash, Nash yn fler fan'na. Mae Stevenson yn glyfer. Yndi, jyst yn cyrraedd ar amser i rediad ar draws yr amddiffynwr Nash. Jyst yn ddiangan. Mae rhaid ti rwan mewn sefyllfa o'r amddiffyn. Bosib ymwysodiad ola'r hanner. Stevenson dod i fewn, mae lygu do ar y bel, yn gwybod bod amddiffynwr yn dod. Lawr a fi. Diolch yn fawr iawn, Mr Nash. Wel, diffyg, disgybleth llwyr gan Ben Nash fan'na.
Wel, mae'n bwysig iawn o safbwynt Cei Connah nas am gôl yn deillio o hyn. Allan â hi. Hughes i'r Fflint yn ei chasglu. Holl ffordd nôl at Fflint. Fofana, un o'r chwaraewyr yma sy'n wastad yn gallu canfod ei hun mewn lle. Mae oedd i tharau ymlaen, yna dynnu Cris fanna, chwaraewch ymlaen med y dyfarnwr. A mae Noah Edwards yn cael dod â hi, a dyna fydd digwyddiad ola hanner cyntaf. Wel, hanner sydd wedi mynd yn ddiamheuol o blaid yr ymwelwyr. Gôl mor gynnar a chwarter awr gan Reeves i ail gôl o'r tymor, ac yna win i ail gôl o'r tymor yn ei gwneud i'n ddwy, a hynny wedi hanner awr. Felly'r ymwelwyr yn gyfforddus ar yr egwyl Cei Connah dim, y Fflint 2 cyfle nawr i ni gael gweld uchafbwyntiau gemau nos Wener. A ni'n cychwyn efo'r gêm rhwng Llanelli a Llansawel. Mae'r tîm cartref Cochion Llanelli dal i ddisgwyl i pwynt cyntaf ar dychwelyd i'r uwch gyngrair. Dyma Can yn chwilio am y rhediad. Maen nhw'n gofyn am lawio, a mae'n mynd i fod y gic o'r smotyn. Joe Lloyd yn ceisio croesi. A'r Pêl yn taro yn erbyn yr amddiffynwr Tom Price. A Danny Williams sydd ar cyfrifoldeb o'r smotyn. Williams yn erbyn Fuller ar ei droed dde, reit lawr y canol. A mae Llanelli ar y blaen. I ni chwarae 5 munud yma ar Barksteb yn Heath. Y cefnogwyr cartre sy'n dathlu, Llanelli 1, Llansawel dim. A dyma nhw'n chwarae'r Pêl ymlaen. A dyma Williams, mae'n croesi ac mae'n ail. A maen nhw wedi dyblu mantais a dyna gôl gyntaf Heath yn Can yn uwch gyngrair Cymru. Williams yn gwibio lawr y dde ac yn croesi yn berffaith i Heath yn Can. Maen nhw ar y blaen o ddwy ddim. Ond dyma Price mewn i'r canol. Ruben Davies. Herford at Price. Reit ar draws wyneb y gôl ydy'r Pêl wedi croesi. Wel, Walters sydd wedi rhwydo hi. A mae Llansawel nôl yn y gêm. Smonach yn amddiffyn Llanelli. Croesiad Price yn creu y trafferthion. A Tom Walters yn rhwydo ail gôl y tymor iddo fe. Dyma Herford eto yn cymryd y Pêl ar y cyffyrddiad cyntaf. O, sgiliau hyfryd. O, mae'n sgorio! Wel, seren o sioe heno yw Corey Herford. Gôl gampus gan y gŵr ifanc yma, 1 ar 20 oed. Wel, yn curo i ddyn ac yna bollten i gornel pella. Pêl dros ben Hopkins, dyma Ruben Davies i gyfle cyntaf yn yr ail hanner trwy'r amddiffynwyr. O, dyma chi beth mae Ruben Davies yn gallu gwneud. Rhwng yr amddiffynwyr yn gelfydd a tro hwn ar ei droed chwith yn cremannu'r Pêl tu hwnt i Mike Lewis. Digon o gyffro yn yr hanner cyntaf. Mwy o gyffro to, a dyma Herford yn gosod y Pêl nôl o'r sodliad gan Walters. A Walters wedi gwneud i'n bedyr, a Herford unwaith eto sydd yn creu gwaith gwych yr ysgellwr lawr y chwith yn curo'r eilydd ac am sodliad gan Tom Walters. Honna'n uchel chwilio am Dan Hawkins. Trai da, mae'n rheoli dda mewn i'r cwrt Cosby. Lewis Walsh yn ei wylio fo. Hawkins, mae yna i Amon! A mae Ben Amon wedi sgorio i roed hwlffordd ar y blaen ar ôl 10 munud yma yn Sir Benfro. Fawcett, chwilio am Ben Amon. Ben Amon ar ymyl y cwrt Cosby. Croesi honna tu ar canol. Corey Shepherd. A mae honna wedi mynd i gefn yr hwydd. Corey Shepherd yn mynd ar tîm cartra ymhellach ar y blaen yma. Da ni bron wedi chwarae 20 munud ar ddôl y bont. Golia gan Ben Amon a Corey Shepherd yn gwahanu'r ddau dîm. Mae hwnna'n gangymeriad a mae Jasper Payne o fewn eiliada yn yr ail hanner yma wedi tynnu un yn ôl i Bet Caerdydd.
Sam Jones yn ceisio cael y gorau. Sam Jones yn gwneud yn dda. Mae'n ôl. A mae hwnna wedi mynd i gefn y rhwng. A Ryan Reynolds yn sgorio i ail gôl tymor yma i unioni pethau i Met Caerdydd. A dyna ddechrau i'r ail hanner yma ar ddôl y bont. Corey Shepherd ymlaen. Dylan Rhys yn uchel. Craven yno i glirio. Mae yna ffrio rhwng y ddau gapten. Mi nath Dylan Rhys lichio'r bêl na yn syth ar CJ Craven. A cerdyn coch i Dylan Rhys, capten Hwlffordd wedi anfon o'r maes ar ddiwedd y gêm. Creisiad i fewn ac Connor Roberts ar dyrniad yn ôl cymelled â Canavan. Canavan i gefn y rwyd! O, na chi wych, 2 munud a hanner ar y cloc. Jake Canavan, oedd yn chwarae Gaernarfon y tymor dwytha. A mae'r tîm cartre ar y blaen. Owen, a'r tafliad i Gaernarfon, yr ôl beniad a'r peniad i gefn y rwyd gan Paolo Mendes. 5 munud a hanner ar y cloc a mae'r ymwelwyr yn gyfartal. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae Morgan Owen. Un hir eto i fewn i'r cwrt, mae'n rhydd ac i gefn y rwyd, sac clac. A mergyd, tafliad hir unwaith eto gan Morgan Owen yn achosi problemau i amddiffyn y Fflint. Phillips, bas hyfryd yn ôl at Woolham, want a syth i lwybr Woolham. Dyma Josh Jones. Jones, mae Reeves yn y canol, na chi gol. Na chi gol gampus gan y Fflint. O'r naill ben o'r cae i'r llall. Phillips, Woolham, Jones a Reeves yn ei chyroni hi. 6 munud o'r ail hanner wedi chwarae Morgan Owen. Tafliad hir unwaith eto Smith ar pened disgyn i Iwan Lewis. Lewis! Gôl gynta Iwan Lewis i'r Canaries. A honno'n chwip o gôl ar y droed chwith. Gwaith da gan Downie. Davies, nôl at Mendes. Mendes! Paolo Mendes! Fo sgoriodd y gynta. Mae di sgorio'r bedwaredd. O mae'n glawio goliau yma ar Gae y Castell. Owen, ydych chi'n ryddhau Mendes, mae'n disgyn i Adam Davies! Mae'n bachu! Maen nhw'n mynd yn well ac yn well. Adam Davies yn ei chrymanu hi i'r gornel ucha. A mae cefnogwyr Caernarfon tu nôl i'r gôl wedi bod yn canu bod nhw'n mynd i ennill y gyngrair. Dysach chi'n mynd dadlan i herbyn nhw'n wan, dysach? Y gic gornel. Mae hi mewn. Y gic gornel yn cael ei chymryd gan Robbie Wilmot a Callum Seintiau yno. A Pêl-droed yn cael ei dal allan o fyna gan daldra Callum Seintiau. Tafledd hir i mewn i'r cwrt Cosby, mlaen gan Miles Davies. Yr ergyd yn dod i mewn. Mae'n gwiro. A Noah Daly sy'n hawlio hi. Pêl-droed yn gyfartal. A Noah Daly yn sgorio i gôl gyngrair gyntaf o dros y clwb. Callum Seintiau'n reoli. Ond yn ilder meddiant, Svetkovic yn lledu'r chwarae i Noah Daly. Daly yn y cwrt Cosby. Ac mae o wedi cael ei ail. Noah Daly sy'n rhoi Pêl-droed ar y blaen. A mae tro cyntaf heno yma. Tafledd hir i mewn i'r cwrt Cosby. Mae Dan Smith yn mynd i lawr. Mae wedi cael cic o'r smotin. Mae'r dyfarnwr Ryan Kenny yn rhoi cic o'r smotin i'r bari. Kavanagh yn erbyn Luke Armstrong i'r gornel. Ac mae'r bari'n gyfartal. Tafledd Kane Owen. Nôl at Clayton Green. Lle rwan i'r croesiad. Mae'n cyrraedd Gabe Kirchhoff mewn i'r canol. Mae yng nghefn y rwyd. A mae Pêl-droed wedi cipio'r triffwynt. A wyddwch chi be, Noah Daly sydd wedi cael ei hat-trick am noson iddo fo i gêm gyngrair gyntaf o dros Pêl-droed. 93 o funud ar y cloc. Ac mae'r ymwelwyr am gipio'r triffwynt yma'n hyn.
brobl. Mlaen i Williams, cyfuno dda. Na, dyn nhw ddim yn cyfuno dda. Ddau nhw. Ben Aseg amser. Dan Cowan o Baslach gan Cowan. Cyfle Jordan Williams, fanteisio. Am gymeriad erchill gan Dan Cowan yn amddiffyn Cei Connah. Reidiau'r blat i Ben Wilson. Ond fo yr oed ti yn sgwar i Jordan Williams. Neb yn y gol at yr hawdd ei ffasio i mewn. Bottenham. Bas mlaen i Lwybr Cones sy'n cael amser i droi ar ymyl y cwrt Cosby. Holden ar ei droed chwith yn lledu'r chwarae allan i Ryan Brobls i ffeirio esgyll. Chwipio'r groesiad i mewn ar ôl beniad gan Ben Wilson. Sut ar y ddaear gafodd Ryan Brobl gyn gymaint o amser i chwipio'r groesiad na i mewn, a mi ddefnyddiodd Ben Wilson y cyflymder a chyfeirio hi. Oedd hi ar ei goryn, heibio i Kit Markerson, dim gobaith i'r golwr y troma. Y Seintiau newydd 2, Cei Connah ddim. Gwaith da gan Holden yr iddau Dan Williams. Opsiynau flaen yn Jordan Williams. Yn y cwrt Cosby ar ei droed chwith. Chwilym i ail o'r gêm Jordan Williams. Mae hwnna yn sicrhau'r trip pwynt i'r Seintiau newydd gyda 10 munud o'r 90 yn weddill. A Jordan Williams ond yn pasio'r bêl heibio i Kit Markerson. 10 munud wedi mynd. Tîm cartra wedi dechrau setlo yn ystod y munud o dwytha. Mae yna gyfle nhw fan hyn, mae Given o bell! A na chi gol di honna! Dominic McGiven yn sgorio i gol gynta yn uwch gyngrau'r Cymru. A fe neithon dda i sgorio yn well na honna. George Hughes i gymryd y gic reit ar ddechrau yr ail hannar. Dachi ar bediad. Joel Torrance, dyna ddim ffordd bod o'n gwybod llawer am honna. Nath i ato fo'n sydyn, mae'n y gyfle arall. A'r ail ergyd ddim yn un lan gan Aaron Williams ar y postyn cefn. Joel Torrance yn gwneud yn wych. Mae'r arbediad cynta ar ôl i'r bêl daro'n erbyn Jordan Davies. Yr ail yn haws iddo fo o ymdrech wan yn y pen draw gan Aaron Williams.
Croeso nôl ar gyfer yr ail hanner. Ac fel y gnath y proffwyd Owain Tudur Jones I ddarogan, mae yna newidiadau yn hîm Cei Connah, ond dybed oedd rhywun wedi disgwyl gymaint a 4 newid ar gychwyn yr ail hanner. Efo Jack Kenny yn dod mlaen yn lle Jason Oswell. Mae Harry Franklin yn dod mlaen yn lle Max Woodcock. Mae Zeli Ishmael yn dod mlaen yn lle Dan Cowan. Ac mae Callum Bratley yn dod mlaen yn lle Jacob Cook. Felly, y penawd o hynny falle ydy bod Oswell, y chwaraewr newydd, a Max Woodcock sydd wedi cael dechrau da i'r tymor yn cael ei tynnu oddi ar y maes ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Wel, dwbl neu triple substitution nes I broffwydo. Ni'n mynd I sgol 4, ond mae rai fi ddeud o rhaid gwneud rhywbeth yn wahanol. Neu colli'r gêm yma fysa diwedd y gan I Cei Connah, felly gwni weld os fydd y newidiadau yn gallu creu argraff yn syth bin. Da ni'n gwybod mae momentum yn rhywbeth sy'n gallu newid yn sydyn iawn yn y byd pêl-droed. Marriott. Hughes yn dal ar y maes, fodd yr hedeg mewn i'r cwrt. Chydig bach o draffaeth I glirio honno, Ben Wyn yn tawelu pethau pasio at Fofana fydd cael Julian Stevenson. A sbech mae Pŵl, a bod yn deg a fo yn dal yn amddiffyn erbyn Stevenson. Nath o dda fanna Pŵl, a mae Stevenson, diolch yn mynd I ddau fyny. Ac y crydd dwi'n meddwl, yna mae gwa'n teimlo bod Kenny jyst yn dal Rhys Lee cyn i'r Pêl-droed tuag ato fo, jyst yn ceisio gwneud be mae Stevenson di wneud ochr arall I Cai. Ond 4 eilydd ar hanner amser, di ddim yn digwydd yn aml, ydy? Di ddim yn digwydd yn aml, ond mae o'n dangos bod Disney yn gweld yr un gêm a da ni wedi weld. I dim o ddim digon da. Ac weithiau, mae'n anodd I reolwr wneud y math yna newidiadau, oherwydd bron ti'n deud, dwi wedi gwneud camgymeriad efo'r tîm dwi wedi ddewis yn y lle cyntaf, ond mae hynna'n gallu digwydd. Dwi'n weld o'n gryfder bod chdi'n barod I wneud yn iawn am dy gam os lici di. Dim amheth fod hwnna'n drosedd. I chymryd yn sydyn, Sharif. Sharif yn dal ar y cae, mae Rhys Hughes yn dal ar y cae. Dyma fo ar y gair y math o chwaraewr sy'n gallu gwneud I pethau ddigwydd, hwnna'n bas fach glyfer. No Edwards, mae Bratley tu fewn, Bratley sy'n derbyn. Allan o hi wedyn, Franklin. Felly 2 eilydd efo'i gilydd, Fofana. Ddim yn cael ei gyrra gan hynny. Ac ydy'r cic gornel neu'r cic rydd yn cael ei rhoi, a cic gornel fydd I. O ddylia bod hi'n drosedd. Fofana, mae Franklin trio bod yn glyfar, trio mynd am y nutmeg, hanner gweithio, a ti'n gweld yma, mae un erbyn un. Fofana ddigon cyfforddus, drwy goesa yn y diwedd, a wedyn, chydig bach o frwydr, dwi'n teimlo bod yna drosedd yma. Just y gwthiad bach yn I ochr, ond y dyfarnwr yn penderfynu, na, cariwch ymlaen. Cyfle cynnar I Cei Connah gael y gôl manw I hangen. Dan y posyn, golwr yn hollol hapus i'w ffwnio hi allan. A nath Fflint hynny efo awdurdod a bod yn deg efo. A no Edwards yn cael ei orfodi basio holl ffordd nôl at Margetson. Ac o le, mae'n ychydig bach mwy o ryw dan I weld yn chwarae cynnar yr ail hanner yma. Gol fydd hwnna. Eich atgoffa chi, dyma gêm ola dydd Llun, Gŵyl y Banc. Gêm gyfartal I Bai Colwyn yn erbyn y Seintiau newydd. Cynarfon wedyn, maen nhw'n glir nawr ar y brig ar ôl cyrraedd bala 2 gol I ddim, a hynny ac bod Llansawel wedi colli adre o gol I ddim yn erbyn Hwlffordd. Ac yna, Met Caerdydd a'r Bari'n cael gêm gyfartal, a tymor gwael Llanelli yn para, ond fydde neb wedi disgwyl llai yn erbyn pen y bont. A'r cyfan I weld am 10 o gloch heno ar uchafbwyntiau gan gynnwys y goliau yna o nos Wener am 10 o gloch. Ond, Kenny ymlaen yn lle Jason Oswell, ac gobaith mae'n siŵr ydy bydd presenoldeb corfforol Kenny yn gwneud chydig bach mwy o argraff nag oedd Oswell. Fydd yna fwy o led I chwarae Cei Connah, Franklin ar y chwith, Ishmael ar y dde rwan yn gallu mynd, wel, naill drod neu llall, mae'n gri ar y chwith ar dde.
croesiadau fan i'r cwrt Cosby fydd yn bwysig wedyn. Kenny, da ni'n gwybod, mae'n mynd i weithio mor galad, mae'n mynd i fod yn gorfforol yn erbyn yr amddiffynwyr. Just trio gwneud i bywydau nhw'n anoddach, oherwydd ar hyn o bryd Fofana, Lee ag Owen yn y cefn. O, so wedi gallu chwarae hon efo slipars a sigar. Hughes. Ond mae hwnna'n bel dda fewn! Ac a Jack Kenny gododd. A dyna pan mae Hughes yn dal ar y cae. Oedd hi'n chwip o groesiad mewn. A dyna bresenoldeb Jack Kenny i chi'n y cwrt. Ie, na ni croesiadau fan i'r cwrt Cosby, a dyna pan mae Kenny ymlaen. A ti'n gweld yma mae Owen dwi'n meddwl ydi o, jyst chydig bach yn ar y deg. Ella sa fo'n dadlau i fod oedd i gwneud y cyffyrddiad lleia ar yr eiliad ola, ond o Kenny mewn chydig bach gormod o le yn y cwrt Cosby yn fanna. Ac o bosib fydd o'n teimlo, wel, chydig bach yn siomedig o beidio taro'r targed. Nash. Bydd yn cael ei chasglu gan Lee. Ac fel y golsoch chi, chydig eiliadau nôl, dim mwy na 2 gôl yn unrhyw un o gemau uwch gyngor Cymru heddiw. A hynny ar ôl i ni gael goliau di-ri yn y gemau cyffroes na nos Wener. A dwys i fan hyn. A mae yna o leia golwg gôl ar yr ymwelwyr yn y tîm cartre yn erbyn yr ymwelwyr Fflint, a mae'n dal o'r hyfed deud hynny yn dydi. Nash. Hughes eto. Ac yma amddiffyn y Fflint a bod yn deg â nhw wedi edrych yn gyfforddus ac yn awdurdodol heddiw, a hynny ar ôl ildio 5 gôl nos Wener. A mae'n siŵr mai dyna le mae'r gwaith di bod yn yr amser prin sydd wedi bod i weithio ers nos Wener. Noah Edwards. Ac Brackley. Brackley'n derbyn nôl, cyd chwarae da. Brackley efo Franklin oedd o. Ac yn y diwedd oedd angen arbediad, mae dal yn rhydd Brackley mewn efo'r golwr. Ac oedd yr cyd chwarae na rhwng Brackley a Franklin yn hyfryd. Wel, ti'n gwybod bod Brackley mynd i ddod â egni. Chwarae da, 1-2, a ti'n gweld yma, Owen dwi'n meddwl ydi o, sy'n taflu hyn i fewn. Mae o'n lwcus iawn bod na ddim cysylltiad efo Brackley, nes o honna yn gic o'r smotyn. Ond Brackley yn penderfynu bod yn onest, do na ddim cyffyrddiad, cario ymlaen. Just methu cweit ffeindio ddyn yn y cwrt Cosby, ond da iawn gan yr eilydd. Ie, 7 munud dipyn gwell gan Gae y Connah ar gychwyn yr ail hanner, a 4 eilydd ar y maes o gychwyn yr ail hanner. Ond mae'r bêl yn cael ei cholli, a mae gan Canavan, allan na hi. Cyfle fan hyn, mae Canavan dal i'r redeg. O, ddiar tu fewn y postyn. Am ymdrech. Ac mae Cei Connah yn ceisio creu gwerthymosodiad. Kenny yn gryf eto. Mae Reeves yn dal i feddwl sut na gath o'i ail gôl o'r gêm. Ond y gore, yr unig fygythiad gan Fflint ers yr egwyl, ond mae'r bêl nawr gan Brackley, mae o wedi bod yn llawn egni. Meddwl mynd i hun, mae bas fach hyfryd. O, mae hwnna Gae Cosmoti, mae rhaid yn ydi. Ydi mai. Mae'n gorau bod off. Nawr te. Mae'n gorau mynd. Ydi hwnna'n goch. O, mae o mor lwcus. Mae o mor lwcus. O, be di'r rheolad ydi yma, swn i'n ofyn, Nick? Os ti'n mynd am y bêl, ti ddim yn cael dyrio o dder y cae. Dwi'n meddwl bod hwn, allan o safle, tynnu Cris, tynnu fy nôl, dwi'n mynd am y bêl, off a chdi, boi. Mae o'n ffodus iawn yma na'r capten. Ond symudiad da iawn yma na gan Cei Connah. Lot gwell. Wel, bydd y drafod efo'r Llymanwr. Gorau bod yn goch. Os na newid yn mynd i fod i hynny. A mae'n edrych. Os na newid yn mynd i fod, Wel, mae Kenny yn deud wrth y dyfarnwr yn union be mae Owain Tudur-Jones newydd ddeud wrthyn ni, mae rhaid yn dydi. Ond melyn di'r gardiad yn ei lawr, di Kenny methu coelio. Di'n methu coelio. A dwi'n meddwl yn y gyngred yma bod o'n cael newid i feddwl na di. Gwni weld o'n. Dwi'n meddwl bod o'n deitho, ti'n lwcus iawn o fama boi bod fi wedi gwneud y penderfyniad yn rhy gynnar. Mae mor syml â hynna. So on yr uwch gyngred Lloegr, so fo'n newid i feddwl, mynd ato efo Cerdyn Melyn a mynd, na, efo'i ddwylo. Dwi wedi gwneud camgymeriad, dangos y coch, ond ti'n mynd cael ar y lefel yma. Wel, Rhys Hughes yn y cyfamser yn aros am i gyfle i ddod â Cei Connah.
fe fyddech chi'n deud yn heddiannol nôl mewn i'r gêm yn yr ail hanner ar dystiolaeth y 10 munud agoriadol. Rhys Hughes sgoriodd 5 gôl yn erbyn y Fflint y tymor diwetha. Y Connah sydd wedi mynd lawr ac di rhywun ddim isio bod yn o'r sinigaidd, ond mae'r cyfan yn golygu bod Hughes yn gorfod aros ac aros ac aros. O, ydy o'n sgoriad. Am foment, oherwydd y teimlo sydd gen i rwan, y newidiadau, Cei Connah di dechrau'r ail hanner dda, game on. Hyd yn oed os oes yna Gae y Castell neu beidio. Mae hwnnw'n mynd i fewn. Strap in, boes bach. Oherwydd yna gêm ar y ffordd. Mae dal yn sgwrs. Mae dal yn sgwrs rhwng Kenny a'r dyfarnwr. Be mae hwn yn dweud wan? Nhw am yn hapus. Ond mae hwn yn amser hir i ddisgwyl dydi. Os da ni'n meddwl am Rhys Hughes, da ni wedi siarad amdano fo'n barod, Nick. Dipyn o chwaraewr, talent yndi, ond dio ddim yn chwaraewr sydd mewn lle da ar hyn o bryd. Mewn tîm sydd ddim mewn lle da ar hyn o bryd. Felly, mae'r pwysau yn fawr ar y gic nes yma. A mae Connah oedd yn derbyn y driniaeth yn gadael y maes, a mae Michael Burke yn dod mlaen. Ac ymddiheriadau mewn awgrymu. Mae prynu chydig bach o amser oedd Connah. Mae'r chwaraewr wedi gorfod gadael y cae. 5 gôl yn erbyn y Fflint y tymor diwetha i Rhys Hughes. 5 o'i 15 gôl. Mae dîm o angen un yn erbyn Fflint fan hyn. Ac wedi aros am 3 neu 4 munud o leia. Rhys Hughes a chyfle i ddod â Cei Connah nôl mewn i'r gêm. Arbediad ardderchog, y gec sydd ato fo. Ond dybed ai dyna'r cyfle i Cei Connah ac ydy'r cyfle i wneud rhywbeth o'r gêm a wedi cael ei golli. Dwi'n meddwl fod y cyfle di mynd, Nick. Maen nhw'n dod eto. Maen nhw a'i cynffonau am i fyny. Hughes, cyfle i wneud yn iawn. Mae'r gol wedi cael ei gero. Ac yn y diwedd, mae Jack Kenny yn cael y gol i Cei Connah. Wel, fe alle fod i chael ei gyn y gicor smotyn. Fe allan nhw wedi sgorio efo'r gic spotyn, ac wedyn mae Kenny'n ei chael. Da chi'n iawn o Wenty Jones? Biti sydd o. A ti jyst yn gweld yma, newydd fethu, Rhys Hughes yn troi. Ceisio gwneud yn iawn am ei gan gymeriad, bloc bach, a Kenny sydd yn fyw, chwarae teg iddo fo. Mae'n y fan ar lle, mae newydd enni cicor smotyn, a rwan mae dal yn fyw o gwmpas y cwrt Cosby. Da ni'n gweld hon, dyn di-hyder. Dyna di'r gic yma. Mae'n ceisio mynd lawr y canol rhywfaint. Di ddim yn gic dda, ond sy'n bwysig o ran Cei Connah ydy maen nhw'n nôl yn y gêm. Am ddechrau dramatig i'r ail hanner. Ac mae yr eilyddio i weld yn gweithio. Ac yn sicr o safbwynt Jack Kenny, mae o wedi gadael ei farc. Yndi, a mae rai ni sôn amdano fo'n ennill y gicor smotyn a sgorio. Mae rai fi roed mensch bach sôn Bratley'n ganol cae hefyd. Oherwydd heb Bratley a'r egni a'r chwarae'r 1-2, fo sydd wedi dod â chydig bach o'r egni ychwanegol yn ganol y cae yn y munudau cyn y gôl na chwarae teg iddo fo. Nash. Hughes. Hughes di thyrraed Ismail. Nôl ad Hughes. Per arall mewn i'r cwrt Cosby. Pŵl. A mae un peth yn sicr fe Rhys Hughes ar da nawr i wneud yn iawn, a mae wedi dechrau efo creu'r gol na i Kenny. Nash. Mae Mariet yn cynnig hun iddo fo, mae Nash yn mynd y ffordd arall. A mae hwnna'n braidd yn fler ganddo fo, mae'r meddiant nôl gan Fflint. Fofana. Ac yn sydyn, di Fflint ddim yn edrych cweit mor hunanfeddiannol ag oedden nhw. Sharif. Ie, y gic yn cael ei roi ni erbyn o am y drosedd. Ie, da ni jyst yn gweld hon, Nick, eiliadau cyn i Cei Connah cael ei hun yn ôl yn y gêm. Croesiad o'n, dwi'n eitha siŵr o hynna. Croesiad teg at yn ymosodwr Stevenson. Reeves oedd o, taro'r postyn, mor agos i fod ar y blaen o 2 gol i ddim. Cei Connah mynd ochr arall y cae, a da ni'n gwybod am y gweddill. A ddylia bod Fflint lawr i 10 dyn yn y marn i hefyd.
Ni'n clywed gyda llaw bod yna 515 yn gwylio'r gêm, a maen nhw'n gweld Fflint yn ymosod eto. A mae hon yn datblygu yn onest dda. Ie, da ni jyst yn gweld yma, mae'r un i'r ardal, ochr chwith yn ymosodol. Wyn oedd ochr i'r canol cae sy'n fwy na barod i seithio o bellter. Jyst dragio hwnna chydig bach, oedd hi wastad yn methu'r targed. Nash. A mae'r chwaraewyr yn hîm Cei Connah oedd a dim yn mynd yn iawn iddyn nhw cyn yr egwyl yn rhan o'r adfywiad na Bracli eto ceisio canfod pŵl. Mae Cei Connah, ond nhw di'r unig dîm o'r ddau yma sy'n y ddau weilod ar hyn o bryd. Mae Fflint yn y cyfamser yn chwilio am ei buddugoliaeth gyntaf o unrhyw beth y tymor yma. Dyn nhw wedi cael buddugoliaeth mewn gêm gwpan chwaith. Ond awr wedi chwarae, a'r fantes yn dal ganddyn nhw, ond dim yn edrych mor gyfforddus ag oedd hi. Na, pan ti'n chwilio am y fuddugoliaeth gyntaf, yn naturiol mae'r nerfa yn mynd i gynyddu, oherwydd ti'n desperate os rhywbeth. Ti'n isio'r fuddugoliaeth na gymaint, mae'n hollol naturiol, fel mae'r cloc yn ticio i ffwrdd, bod y tîm yn amddiffyn yn ddyfnach ac yn ddyfnach. A Cei Connah troed ar y sbardun yn pwyso. Weithiau'r ffordd orau i gael y fuddugoliaeth i'r Fflint ydy mynd am y drydydd gôl i hunan. Dyfarnwr yn ceisio chwarae'r fantes fanna o blaid Cei Connah lun i chyrraedd fyny'r cae. Noah Edwards. Fflint sy'n ar y fainc yn cael ei gyrru i gnesu pŵl allan i'r basgell eto. Ismail, croesiad da! O, arbediad gwych! Sharif gafodd y peniad, a sbiwch be mae'r arbediad yn ei olygu i golwr y Fflint, a mae o'n flin bod y peniad rhydd di cael i roi tuag ato fo. O da gan Ismail, croesiadau fan i Cwrt Cosby, symudiad gan Sharif, chwaraewr technegol, i gryfder o ddim yn yr awyr, mae'n cael cysylltiad da, ond ddim cweit yn medru ffindio'r gornel, a Sam bydd fatha goli ar ôl arbediad yn gweithio ar bab arall. Mewn eto, mae o'n gwneud digon i gael honna allan o Bracli mynd i danio, mae Fflint yn ei chlirio hi. A mae Cei Connah, os yma amheuaeth am hynny, dîm cwbl wahanol yn yr ail hanner yma. Mae gan Marriott. Marriott allan at Franklin. Pawb yn fwy hyderus. Franklin, diolch yn ei gormod. A mae pawb am fynd am gôl nawr. Ie, oedd pawb yn gwybod be oedd Franklin yn chwilio, jyst am yr hanner llathen yna. Ar ei droed de, os a gyflym ergyd, ddim cweit yn fanna, am ddiffyn da, dal yn trio. Mae yna rhyw bobl bach, just cyn iddo fo gael yr ergyd tuag at y gôl. Mae'n syrthio'n garedig iddo fo, ond mae Cei Connah yn pwysio. Ac o'n i weld rwan, o'n i'n camol yr amddiffynwyr gan Fflint. A hanner cyntaf, oedden nhw'n gret. O bob dim yn edrych yn gyffyrddus. Wwan, maen nhw dan bwysa. O'n i weld sut maen nhw'n ymdopi'n enwedig ar ôl ildio 5 nos yn o blaen. Ie, fe allai fod yn hanner awr ola hir i'r Fflint, a pwy sy'n coelio a gallen ni fod yn deud hynny ar dystiolaeth o'r hanner cyntaf. Mae Timau'r ac Jake Phillips yn dod ymlaen. A Stevenson yn gadael, yna chi arwydd a bethau newid yn de. A gafodd gêm mor dda yn yr hanner cyntaf. Ac yn gadael hefyd mae Elliot Reeves, felly o Reeves a Stevenson yn edrych mor dda cyn yr egwyl. Mae'r ddau'n gadael, Phillips a Timau'r yn dod mlaen fel yr eilyddion. Ac gwyn amdani, newidiadau amddiffynol. Ie, fydd yn ddifur gweld pwy fydd yn arwain i llinell ymosodol rwan i'r Fflint. Dipyn o ddyletswydd ar y person yna, gwni weld o ran y siap, y system. Yr yma Cei Connah di newid pethau, ni sôn am yr asgellwyr, Franklin achosi problemau, Ismail yn cael croesiadau fyny Cwrt Cosby. Rwan, mae fyny'r Fflint, a Lee Fowler ffeindio ffordd o stopio hynna. Ie, wel, ifanc iawn ydy Timau'r ond chwaraewr ymosodol ydy o. 'A'i gyfle. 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 'A
Cyntaf o i fynd am y bel a Jake Phillips, wrth gwrs, wel, chwarae'r amddiffynol sy'n chwarae rôl newydd yng nghanol cae nawr. Ymlaen yn lle y blaenwr Reeves. Gwaith da gan Franklin at Hughes. Ac yn sydyn mae yna rhyw slicrwydd i chwarae Cei Connah, mae pasio nhw yn gynt. Kenny. Hughes yn gofyn amdani, mae ganddo fo. A ddewch chi gymaint o hyn o le i Hughes, mae'n gallu bod yn beryglus. Wastad yn chwilio am y cyfle i greu. Fo sy'n nawr yn taro. A dyna mae o yn ei wneud. Mae draed o'n sydyn, mae'n anodd i daclo fo. Ie, dio jyst ddim yn lle da na di'n bersonol. A weithiau, wyt ti'n cael y cariad gan y rheolwr i gael y gorau allan ohono ti. Dwi'n yn teimlo bod hynna'n digwydd ar hyn o bryd i Rhys Hughes, ond dal i fod, diolch yn cuddio. Wastad yn chwilio am y bel o gwmpas y cwrt Cosby, dal yn chwilio am yr ergyd yna. Da ni'n gwybod fod yn gallu tanio, gallu sgorio goliau o bellter. Jyst dim cweit ar y gêm ar hyn o bryd. Ishmael mewn yn rhy sydyn. Jyst gweld y dacl hwyr yma. Ishmael oedd y dyn. Ond ti'n gwybod be, sgen i'n problem efo hynna chwaith i ddeud y gwir. Mae'n ardaloedd ar y cae ti isio a ddim isio ildio Cei Cryf. Mae hynna'n dangos fod Cei Connah rwan yn agosach at ei dynion. Hanner cynta, ond lathenni o le, chwarae'r bel, chwarae gwmpas Cei Connah, ddim yn yr ail hanner. Nash yn ei gadael i ar alwad i golwr Margetson. Yn gêm nesaf ni, yn fyw, Pwlffordd yn erbyn y tîm sy'n nawr yn glir ar frig. Uwch gyngor Cymru Caernarfon, y gêm yn fyw ar-lein am 5 o gloch dydd Sadwrn nesaf. Ac mae un peth yn sicr, mae'n gychwyn diddorol i dymor uwch gyngor Cymru. Mae'r Seintiau yn cael ei dal i gêm gyfartal yn Bibai Colwyn heddiw yn ychwanegu at y difyrwch hwnnw. A dechrau campus Caernarfon felly hefyd, Nash. Dwi'n jyst yn gweld y rhediad gan Chris Marriott ar y chwith, oedd yma'n cerio le, ond nid Ben Nash ydy'r dyn i ffeindio fo. Ti'n gwybod, bob parch iddo fo, amddiffynwr, gonast, cry, corfforol, ond os ti'n chwilio am rhywun i bingio Peli a'r weledigaeth i weld rhediad hwyr, dim dyna di gryfder o. Chris Marriott yn, dwi'n siŵr so di symud yn ôl i'r amddiffyn yn dweud, boi, coda dy ben. Swn nhw'n ffrio fy ben na, chwaith. Swn i'n sibrwd hynna. Dyn dewr os o'n deitha fo, coda dy ben. Yn agosau at yr 20 munud ola. Ac mae'n fwy cystadleuol, mae'n wastaffu amser fan hyn. A Thorn sy'n gweld y garden. Ac wyn ydi ond, dim y Thorn. Mewn â hi. A mae'n garden fel yn beth bynnag. Hughes da. Edwards yn gwneud y braffio dda. Ddim yn ei wneud yn hanner cyntaf. Fafana mewn yn sydyn iawn at Ken. At yr eilydd. Phillips yma, Phillips yn rhoi fi ar draws Oc. Efo cymorth, mae neb yn cyrraedd. A'r croesiad na diwedd gan Owen. Ond hwnnw yn gyfle. Burke. Yn elu'r bêl teg at Joshua Jones. Edwards unwaith eto. Yn ennill y bêl yn dda. Lledu allan at Hughes. Chydig bach gormod arni. Ac Hughes a Franklin rhyngddyn nhw. Ie, oedd hi'n anlwcus, y basta gan Phillips at Owen.
Neb yn disgwyl i'r amddiffynwr canol fod yn yr safle yna, rhy agorad i Cei Connah, a jyst methu cweit ffeindio ei ddyn. Sawl gwaith yn y gêm yma, mae Fflint di bod yn yr ardaloedd yna, cael y croesiadau tuag at y cwrt 6, a unai ddim yn gallu gorffen y symudiad neu ddim ffeindio'r dyn efo'r bas ola yna. Os dyn nhw'n ennill y gêm yma, mi fydden nhw'n cicio hynna'n. Wrth gwrs, nath nhw daro'r postyn i fynd 2 ar y blaen. Dwi'n meddwl yn ôl i'r cyfle. Gan Stevenson yn hanner cynta i fynd 2 ar y blaen. Sitar. Ond maen nhw dal ar y blaen a dal yn ymladd. Tafliad hir fel fyddech chi'n disgwyl gan dîm sy'n â 3 o'r chwaraewyr sy'n gallu taflu'r bêl hira yn yr uwch gyngrair. Wyn Thorne Phillips. Ac yn y diwedd, y gwiriad yn ddigon i'r bêl fynd lawr at Magidson. A mae o'n i gadael i Brackley. Mae Brackley wedi gwneud argraff ers dod ymlaen. Brackley yn gweld Sharif, a Sharif wedi gwneud hediad da, a Brackley wedi gadfod hwnna'n bêl dda mewn! Ac oedd Kenny ar y postyn pella. Cyffyrddiad gan Franklin gynta, ond y bas at Sharif. Wel, oedd hi'n agos. Pas dda. Rhediad da gan Sharif. A mond un peth yn ei feddwl. Dim cymryd cyffyrddiad. Croesiad yn sydd. A ti just yn gweld Franklin. A wedyn oedd hi ar Owen yr amddiffynwr. A bron bod y cae, just y bounce, just yn spinio'r bel i ffwrdd o Kenny. Gric gornel. Nash yn mynd amdani hi. Ac efo Nash oedd Harry Owen. A mae'r gêm yn gêm sy'n mynd yn fwy ac yn fwy llawn o gyfleon. Dwi'n mynd i feirniadu fo gormod, mae'n edrych yn ddyn calad. Ond fydd o'n cicio ei hun oherwydd i gryfdir o ydi ymosod y bel. Yn amddiffynol ag yn ymosodol. A i Nash gael y llên yn y cwrt Cosby, fydd o'n methu coelio bod o di cam amseru, oddi ar ei ysgwydd, cyfle da arall di mynd. Y 2 rhif 5 yn gwastraffu cyfleon. Harry Owen yn y lle i greu cyfle 1 funud. Ac yn y pen arall y cae, Ben Nash a'r peniad na Lee yn ei hennill hi. Mae fel gêm o ping-pong ar hyn o bryd. Fofana. Ac os na flerwch yn aml iawn, mae Fofana yn cymryd y blerwch allan ohoni. A'r un peth yn wir am Lee. Lee fyny at yr eilydd. Mae'r Iagbe. O, fel gyffyriad da yn doedd yr ergyd. Unwaith eto syth at Magidson. Wyn, dwi'n meddwl gafodd yr ergyd. A mae o yn fodlon tanio fel ydych chi'n sôn oen. Yndi, ti'n gweld chwaraewyr canol cae, Cei Connah i gyd i cael ei denu at y bel. Yn gadael y dyn mewn meddiant tu allan i'r cwrt efo llawer gormod o le. Yr ergyd fydd o'n siomedig reit lawr gorn gwddw gôl geidwad yn fanna, ond mae Cei Connah'n gorau mynd am hon. Fydd nhw yn dechrau taflu mwy o ddynion ymlaen ac o bosib i hynna'n gadael mwy o le i ymosodwyr y Fflint. Yn y 2 waelod yn yr uwch gyngrair ar hyn o bryd, oedd honno'n bas fler a sbiwch ar Nash yn rhedeg nerth asgwrn i ben i gael nôl i'n neud yn iawn am hynny. Ie, sam teimlad gwaith pan ti'n rhoi y bel i ffwrdd a ti'n meddwl bod y gwrthynebwyr fewn am gôl. Mae yna rhyw banic am chydig eiliadau, ti'n mor ddiolchgar wedyn pan mae'r tîm yn ennill meddiant yn ôl. Franklin allan at Hughes. Hughes ni derbyn i nôl, mae Franklin di dal i'r edeg i'r cwrt. Mae Noah Edwards yn y cwrt hefyd. Franklin yn mynd amdani, mae heibio pawb. A Hughes yn ei chlirio ond yn casglu. Unwaith eto, mae Brackley, o nawr te, cyfle am ergyd, oedd angen yr arbediad o ergyd Sharif. A mae Jack Flint di cael ail hanner dipyn prysurach na'r hanner cynta. Ie, da ni wedi gweld sawl ergyd o'r ardal yma, do. Lot yn mynd am y gornel ucha na. Sharif yn mynd yn is tro yma. Just yn gwiro chydig bach yn agos at y gôl geidwad. Cei Connah dal i gnoci ar y drws na. Ie, dwi'n siŵr bod Sharif di meddwl a'n isel ac os da dipyn o gyrff rhwng y bêl a'r golwr. Mae golwr yn dod ac mae wedi gwneud hynny sawl gwaith cyrraedd a gwneud digon, dim ond digon. Mae ddos i benedro yma, a mae Marriott di dod. A Cei Connah yn gyfartal. Chris Marriott, un o chwaraewyr am lyca hanes uwch gyngrair Cymru.
yn sgorio ei gôl gyntaf o y tymor yma. A mae Cei Connah mewn gêm dramatig yn gyfartal. O cwpl amddiffynwyr Fflint yn stopio, a maen nhw'n sbio. Ti'n gweld nhw'n sbio tuag at y Llymanwr yn gofyn, ath y croesiad yna allan o dir y chwarae cyn cyrraedd Chris Marriott. Dwi'm yn gwybod, amhosib gwybod o'r ongl yna. Ond Marriott, mae'r bel yn ei gyrraedd o, jyst yn rheoli efo tu fewn i droed. Diolch yn bresio, diolch yn trio rhoi gormod o nerth, gormod o bwer arni, jyst yn pasio i fewn a hi. Game on, Nick Parry. Gêm dda. Ac gêm sy'n perthyn nos Wener diwetha, pan oedd hi'n glawio goliau mewn gemau uwch gyngor Cymru. Mae wedi bod yn go hesp heddiw, ond mae'n wahanol yma. Edwards. Nash. Ond os nad i Fflint yn cael ei buddigoliaeth yma, fydd yna grafu pen. Mae ddigon amser, chwarter awr o'r gêm yn weddill. Marriott. Ond mae Bradley wedi gael gwahaniaeth, mae Franklin wedi gael gwahaniaeth, dim amheuaeth yma, mae Kenny wedi gael gwahaniaeth. Hughes, mae wedi methu cico smotin, cofiwch hefyd. Mae wedi bod yn ail hanner sy'n perthyn i Cei Connah. Sharif mewn i'r cort. A mae amddiffyn y Fflint yn edrych gymaint llai cyfforddus Edwards oedd yn ildio y gig. Gan i weld, oedd angen i'r golwr ddod fel nath o. Fel dy Cei Connah yn dod, yn tanio fatha bod o'n allan o cannon y fama. Di'n cael ei hun yn ôl i fyny ardal dda. Dal wrth y postyn agosa. Croesiad yna'n dod i fewn. O bron bod o'n gweithio ei hun ar draws. A dwi'n gwybod o ran y golgeidwad, ond Marriott mewn gormod o le. Ond wedyn dyn o'i brofiad, diolch yn sgorio lot o goliau, ond oedd o'n panigio. Edwards. Mae o wedi cael ail hanner gymaint mwy dylanwadol i Cei Connah. O, gwaith da fan hyn gan Joshua Jones. Croesi ar draws y cwrt. Och, pwy ddoth yn ôl. Chwarae teg, Zeli Ismail, ac oedd hwnnw yn waith amddiffyn pwysig iawn efo'r eilydd. I Mari Agbe yn barod ar y postyn pella. Dwi'n gwybod faint o amser oedd o'n ddisgwyl tuag at y postyn pella na de. Oedd o'n disgwyl cymryd cyffyrddiad, ail gyffyrddiad, cael panad fach o de a wedyn ergyd. Ti'n mynd cael y lle yna, brysia, o safbwynt Fflint oedd y cyfle di mynd. Jake Phillips. Eilydd. Fo sy'n cymryd y gic, allan gan Kenny, eilydd arall, nôl mewn â hi. Edwards yn ei chlirioi. Cyfle arall i'r hoeddi mewn. Mae'n hongian. O, mae'r golwr wedi gollwng ac yn y diwedd, wel, mae yna drosedd yn cael ei roi ar y golwr, oes. Achos os nad oedd na, wel, nath Jack Thorne yn gwastraffu amser. Na godi'n llaw a deud allan mod i ddim methu rhywbeth. O'n i'n meddwl bod y golgeidwad wedi gwneud camgymeriad. Ond bosib iawn, ti'n gweld y matab y chwaraewyr, eich bod na gyffyrddiad nes i'n weld yn y fan gynta. A Owen yn fanna, diolch yn gofyn y cwestiwn, dwi'n di dwtio do. Bod o'n panicio, bod o'n cael cardyn. Croesi'n dod i fewn, mae'n bygythiol, ardal dda, golgeidwad yn dod allan. Ie, diolch yn trio mynd yn erbyn o, mae'n sefyll, diolch yn edrych yn neidio, mae bel Owen. Ond sa ti yn rhoi trosedd am hynna, unwaith o'r golgeidwad yn yr awyr, mae rhaid i gwarchod nhw. Yeah. Ac Chris Marriott yn cael diod y capten ac o bosib yn dawel bach yn dathlu'r ffaith mae honna wedi gôl gyntaf o dros Cei Connah. A mae y dyfarnwr wedi bod yng nghanol popeth a mae benderfyniadau fo, rhan fwyaf fyddech chi'n deud, wedi bod yn gywir a mae wedi gadlu'r gêm lifo. Cytuno'n llwyr efo hynna. Dwi'n meddwl mae yna rhyw benderfyniadau, os ti'n gadael i cwpl o bethau fynd, pethau sydd ddim yn drosedd, wel mae'n gêm well. A dyna mae wedi wneud. Mae yna un camgymeriad yn y marn i ddylia bod Fflint lawr i 10 dyn, efo'r gic o'r smotyn, ond hwnna di'r unig camgymeriad. Bod yn ei mawr, dwi yn teimlo fod wedi cael gêm dda ar y cyfan.
A dwi'n siŵr bod Ben Wyn welodd y garden felen ac nid y garden goch. Di bod yn rhyw lyncyn galed am ychydig eiliadau. I weld os oedd yna garden yn mynd i gael ei rhoi. Chydig dros 10 munud o'r gêm yn weddill. Sharif. Ys ti'n cael hanner cynta a gael hanner da. A da ni'n mynd hynny am lawer iawn o chwaraewyr Cei Connah. Mariet. O, Mariet i gyd yn dwt i ganfod Brackley. Mae Brackley isio tanio bob munud. Dydy Hughes. Fatha feddwl am danio nôl at Brackley. Clyfar! Arbediad gwych. Arbediad campus, ardderchog am Brackley, ardderchog gan Fflint. Wel, os oes a gol arall yn mynd i ddod heno, mae'n mynd i fynd i'r gornel ucha ochr yna'r cae, dydy. Mae pawb yn trio, a Brackley ydy'r agosau sgorio yn y gornel yna. Da gan Hughes, oherwydd diwm yn brysio, dim cweit o dan reolaeth, ond pas da. Golwr yn aros eiliad, Sharif yn cael ei ben iddi. A mae Cei Connah yn curo. Sbiwch ar Noah Edwards ac yn sydyn mor wahanol i'r hanner cynta. Di Fflint ddim yn cael amser ar y bêl. Hughes, Poole. Deg munud. Brackley, nôl at Nash. Cennin i Herlid i di, mae'n mynd i gyrraedd o. Noah Edwards, mae'n mewn lle, mae'n edrych, mae'n tanio ar ei droed chwith, mae'n gwiriodd i'r amddiffynwr. Sharif ar ei hôl i. Glychlirio. Joshua Jones, mae'n cael ei cholli. Brackley eto. Efo fo mae Sharif, Brackley'n aros ar ei draed. Sharif, twt. Mae Mariet efo fo, Mariet sy'n derbyn. Edwards ar y Millicor Cosby. Hughes. Nôl at ei gapten. Sharif. Jake Phillips oedd efo fo rhif 7. Phillips mae'n oedi. Franklin yn ei gau o lawr, gei bywyd nanodd i Phillips. O, hyfryd. A mae'n cadw'r meddiant. Edwards. Mae Cei Connah'n dim gwbl wahanol. Edwards yn parhau ar ediad. Allan at Sharif. Siomedig yn y diwedd. Cei Connah di'r tîm sy'n pwyso den. Bob chwaraewr sy'n dal ar y cae Cei Connah, lot gwell ail hanner. Bob eilydd di chwarae rhan. Mae Noah Edwards yn well chwaraewr pan mae o'n cael... Wel, pan mae o'n brathu fel oeddwn ni'n sôn, ond hefyd pan mae chydig bach yn flin. Ti'n well off yn gwylltio Noah Edwards, a ti'n cael gwell perfformiad gan o wedyn. Hughes yn rhoi ac yn derbyn. Ie. Ddim i'r Iagbe. Ddim yn mynd i gyrraedd honna. Mae eisiau gwylltio Noah Edwards yn does. Ys ydych chi'n gwneud hynny owain? Os yw'n rhoi clistan iddo, cyn iddo ddod allan, bob tro, just i roi rhyw nerth fach ychwanegol. Os ti'n gofyn i Noah Edwards chwarae gêm saff, mae'n gallu gwneud hynna yndi, ond i fod y chwaraewr dylanwadol, da ni wedi weld sawl tymor yn y Cymru Premier, ti isio cael yr bits bach ychwanegol, ti'n isio gor-hyfforddi Noah Edwards. Wel, Jack Thorne yn gadael y maes a mae'n y gawr yn dod mlaen yn ei lefo. Cameron Ferguson yn dod mlaen y tymor yma am y trydydd tro fel eilydd. Ac rioed i sgorio yn uwch gyngrau'r Cymru. Cei Connah sy'n dal i wasgu. Poole, rhoi pwysau. Noah Edwards eto. Edwards at Brackley. Brackley at Sharif. Sawl gwaith ei di cydebwyll y tri yna. Sharif gormod ar honna ag gol fyddi. Ia, anlwcus, dim yn grosiau da yn amlwg. Sharif, chwaraewr canol cae sydd yn chwarae allan ar y chwith. Ond mae di bod yn ddylanwadol chwarae teg iddo fo. Cael lot o'r bêl mewn safleoedd peryglus. Ac
diolch wastad, dim un tric sydd gen fo, diolch wastad yn dod i fewn ar ei droed de, so drio mynd ar y chwith yma yn yr anffodus croeso'r ddau. Wel, mae yna ddau dîm fan hyn sy'n meddwl bod hon yn gêm y gallan nhw i hennill. Joshua Jones oedd yr 11. Ferguson yn ei cholli hi. Noah Edwards wedi cael ail hanner ar ferchog. I ddim yn ddosedd arno fo. Mae honna'n ddosedd. A'r ddosedd gan Ben Wyn. A Ben Wyn wedi gweld carden felyn. Cofiwch am yr oedi na efo'r tafliad. Efo fod yn ofalus. Ie, Sharif jyst yn neidio i fewn yn gwybod be oedd ar y ffordd gan Ben Wyn, felly yn ymwybodol o bosib bod o'n mynd i cael ei frifo yn fanna, ond fod o'n gwneud mwyn ennill i gicrydd. Hughes paratoi gymryd y gic. Sbiwch yno, mae'r haul yn ei lygyd o. Mae wedi bod yn fynhawn godidog ar gêm dipyn mwy cyffroes. Di hwnna'n ddosedd. Di mai. A mae'r ddau yna, wel, Harry Owen a Ben Nash di bod mewn brwydr a deud y lleia yn naill ben y cae a'r llall. Ie, 2-1 sy'n rhoi bob dim i'w tîm, de. Harry Owen ddim yn amddiffynwr sy'n licio cymryd 2-3 cyffyrddiad yn y cwrt. Chydig bach o banics o bosib. Nesh, bwdio. Reit ar ei ysgwydd o, ond chwarae teg ennill i gicrydd. Be gwyddodd i fi fanna, Nick? Nes i ddod na, gos at y gwirad i fanna, ond Nash i ddim. Jake Phillips. I gweld y cogs yn troi. Agos yn twt. Brackley. Hughes. Brackley eto. Fofana oedd efo fo. Noah Edwards. Ishmael. Tynnu ar ei gris o chreuwch ymlaen. Sharif at Hughes. Hughes mae chydig bach o le. Mae hynny wastad yn berygl. Mae o'n gyrru Brackley allan. Mae Franklin o gwmpas y smotyn gwyn. Brackley. Mae Hughes yn ôl os dwi angen o. Brackley. O, mae wedi creu lle da fan hyn. Sharif. Ac ddech chi sôn am y gornel ucha rhwyd. Mae ambell i Bêl di mynd tuag ater be ydy'r anifel ne? Wrth yn mynd y ddraig. Baedd? Rhino. Baedd neu'r Rhino? Rhino, di hwnna, de, siwr. Yr Rhino, mae'n deud Rhino, mae hynny'n gliw, dydi? O'ch di, mae Pêl-droed yn gallu darllen. Wedi brofi di'n anghywir. Rhaid fi mynd i'r sŵ gwyl y banc nesa. A Bêl gan Brackley. A Cei Connah sy'n chwilio. Cei Connah sy'n meddwl fe allan nhw ennill hon. A mae gan Fflint y chwaraewyr allai ddod ar fuddugoliaeth iddyn nhw hefyd. Cyffuriad ola oddi ar pŵl. Roi un guarantee i chdi, Nick. Fydd Brackley yn dechrau gêm nesaf Cei Connah. A fel dwi wedi sôn, maen nhw gyd i cael effaith. Maen nhw gyd i chwarae lot gwell a Erylyddion di gadael i marc yn yr ail hanner. Brackley di bod yng nghanol pob dim. A dim just i allu fo, ond just yr egni ma'n ddod i'r tîm. Mae yna gôl arall yma, Nick. Dwi'n deimlo. Mae rhaid nhw brysio. Nash at Edwards. Edwards at Hughes. Digon o le, digon o amser. Mae Brackley efo fo. Allan at yr eilydd arall Franklin. Mae o di bod yn brysur ers dod ymlaen. Franklin, croesiad da! A mae'n mynd i'r rhwyd. Mae hwnna'n gôl i'w rwyd i hun. A diom isio codi y cradur. Diom isio codi. A mae'r gema wedi cael ei throi ar ei phen. Y croesiad mewn i'r cwrt. Nath y gwahaniaeth. A wyddoch chi be? Ar ôl bod ar ei holi o 2 gôl i ddim. Mae Cei Connah ar y blaen. Am ddrama. O be dwi'n licio, di Rhys Hughes yn di trio gwneud bob dim i hun. Mae'n chwarae'r bas at Franklin, a wedyn mae lawr i croesiad. Rhediad gan Kenny ddim cweit yn ei chyrraedd hi. A ti just yn gweld
yn gweithio mor galad tuag at y postyn pell yna a jyst dim cweit yn gallu chyrraedd hi. Ac Hughes dwi'n meddwl oedd o fydd o mor siomedig. A mae Kenny, wel, dwi'n siŵr fydd Kenny yn ceisio ei hawlio hi, oedd o yna. Oedd hi ar Burke, dwi'n meddwl ddoth y cyffyrddiad amddiffynol. Fuodd na gyffyrddiad ola oedd hi ar Kenny, dwi'n yn siŵr. Dys i bod yna gol, Dominic, dys i. Mae'n un arall yn dod, watcha di. Wel, faint o amser ychwanegol fydd. Am gêm. Am gêm. Ac yn sydyn, mae rhaid i Fflint brysio. Fydd yna sawl munud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm, dim amheuaeth am hynny. A mi gawn ni weld nawr. 6 munud. Digon amser am gôl arall. Mewn â hi. Oedd da gan y golwr, Hughes. Sheriff. Ac am unwaith camgymeriad. Dwi'n gweld Franklin o fama, croesiad o safon de rhwng y gol geidwad ar amddiffynwyr. Mae Burke ydi ar ei ffordd lawr o fama. Dion yn taro Kenny eto. O, fydd o'n deud fod o fydd aro fe eto. A pwy da ni gymryd hwnna oddi ar... Ti wastad eisiau gweld yr ymysodwr yn cael un lle. Os mae'n amheuaeth, rhoi di Kenny. Mae di gweithio ddigon caled i gael hwnna'n sicr. A mae chi un dyn oedd yn edrych fel tas yma ddim yn mynd ar dîm sy'n colli'r gêm ond yr hanner cyntaf Lee. A allwch chi dar un peth am Hughes hefyd. Ac wrth gwrs mae rhaid i Fflint brysio. Rhaid nhw daflu popeth ymlaen nawr. I'r ail funud o'r 6 sy'n cael ei ychwanegu. Hughes. Lee. Meddwl mynd i hun. Y cawr yn colli rheolaeth ar y bêl. Mae rhaid nhw ddod eto. Owen, y capten, allan ac yn ôl ato fo. Hughes tu fewn iddo fo. Ti'n ben, nath Lee roi troed ar y sbardyn yn fanna. Carlamu allan, Ben Wyn o ddim ar yr un donfedd. Dim bai Lee oedd hwnna. Sheriff. Mae hwnna'n droed uchel. Mae'n ugain uchel i fod yn garden. Ie, ac arwydd o bosib. Arwydd chydig bach o arwystredigaeth y Fflint erbyn hyn, ac os mae yna holi caled yn mynd i fod os di'r sgôr yn aros fel hyn. Ie, ti'n gweld Franklin a Ishmael jyst yn deud wrth nhw Edwards aros lawr rwan. Lee, allai gyd yn deimlo fel dyn 6'5", Nick, ti'n gwybod, os mae dy droed di chydig bach o dde ar y ddeiar, mae pobl yn deud bod hi'n dacl fudur uchel, a mae chydig bach yn uchel dydi. No Edwards, jyst yn gwiro lawr touch bach, ac yndi, mae'n drosedd, mae'n gerdyn melyn, digon teg, dim mwy na hynna. Ie, coes hir, dyn byr, carden felen, a mae Jack Kenny yn dal i edrych fel dyn sydd wedi sgorau ail gol o'r gêm. Hon yn erbyn i'r Fflint os ni'n aros fel hyn o wain. Bydd. Dwi un oedd y sgôr, dwi'n meddwl, oedden ni'n trafod y ffaith bod nhw'n chwilio am y fuddugolaeth gyntaf yna. A mae'n jyst yn rhywbeth sy'n chwarae'r dy feddwl di tan mae'r gyntaf yn dod. Mae'r pwysau'n cynyddu wrthos nesaf. A wedyn yr wrthos wedyn. A Lee Fowler jyst methu coelio'r peth. So ddim o'n mor bles efo'r hanner cyntaf yna. Ac i feddwl bod nhw ar fin cochi y gêm. Ffwff. Dim ond cyfle eich atgoffa chi eto
Uchafbwyntiau Gemen os Wener a Gemed I llun gwyl y banc i'w gweld heno ar S4C am 10 o'r gloch. Ac mae'n anodd meddwl o'r holl gemes sydd wedi bod a'r holl goliau cofiadwy sydd wedi bod ac os na gêm fwy dramatig na hon wedi bod. A mi fydd chydig bach mwy na'r 6 munud wrth gwrs oherwydd yr anaf yma. A mae'n fratiog a mae hynny yn gweddi Cei Connah. Mi wneud o bopeth allo I gadw'r bêl yn fanna. A fydd o'n chwarae da gan fa chwarae clyfer. Mae'n gig gornel a mae'r cloc yn tician yn erbyn y Fflint. Mae wedi gwneud mor dda yma. Mae wedi chwarae'n dda, mae wedi cael ei goliau. A fydd o'n chwilio am ei hat-trick na, maen nhw'n mynd I gadw'r bêl yn y gornel, dwi'n meddwl. Ond ti'n gwybod be, fel eilydd, weithiau mae'n hawdd. Mae'n lot haws dod ar y cae pan mae'r boes o dy flaen wedi chwarae mor anobeithiol. Os ti'n mynd I golli, allu di ddim bod dim gwaith. A lle mae'r boes yma wedi cymryd mantais o hynna. A fydden nhw'n sicr yn y tîm ar gyfer y gêm nesaf. Ie, da ni'n ola o'r 6 munud o amser ychwanegol. Mi fydd na ragor wrth gwrs. Kenny, Lee efo fo. A mae'r dyfarnwr Cyngor Llwyr yn gallu bod mor ofalus. Oedd Franklin yn meddwl mynd mewn am y cwrt. Nôl, allan i'r asgell a tu ar corner mae'n mynd eto. Maen nhw'n cadw meddiant yn dod, mae hwnna wedi mynd dros yr ystlys. Neu camsefyll o bosib oedd I gwn I weld. A dim syndod o gwbl gweld Jack Fflint ar frys, mae'n gwybod o bosib. Mae dyma'r cyfle ola sgan I dîm o'i ymosod. At un o'i chwaraewyr gorau nhw heddiw Ben Hughes. A Hughes at Jake Phillips. Fofana, Lee. Da ni'n enwi'r chwaraewyr gafodd hanner cyntaf mor dda. Mae hyd yn oed Lee yn gwastraffu. A mae safonau Fflint mor wahanol yn yr ail hanner yma. Ie, croeso siomedig. Diweddgol siomedig, ail hanner siomedig i'r Fflint. Yn o dal I weithio, mae'n dal cwpl o funudau. Dwi'n teimlo oherwydd yr anaf i'r pen gan o Edwards. Dwi'n Fflint yn diedrych oedd y sgorio yn yr 20 munud dwytha. Ac nes I werth cofio ydy bod Fflint I tynnu I 2 flaenwr o fi ar y maes. 2 flaenwr hanner cyntaf Rhys Hughes. Ac yr ymdrech honno yn croniclo lle mae Rhys Hughes arni ar hyn o bryd o bosib, ond o edrych ar y darlun ehangach. Bydd Cei Connah dipyn hapusach. Ac mae Franklin yn cael ddyrnau. A mae penne chwaraewyr Fflint yn ei dwylo nhw. O'n nhw ar y blaen o 2 gôl I ddim ar yr egwyl. Goliau gan Reeves a Wyn ac yn edrych yn gwbl gyfforddus. Oedd na gic o'r smotyn di cael ei methu hefyd. Ac yna, fe nath Cei Connah I newidiadau Lee. Goliau gan Kenny, Hughes yn methu cic o'r smotyn, Marriott yn sgorio, ac yna gôl arall wedyn I Kenny. Y gêm wedi cael ei gwedd newid yn llwyr, ac ar ddiwedd gornes dramatig, y sgôr derfynol, Cei Connah 3, y Fflint 2.